Смотри, а ты слышал вот это, что у вас правительство сказало, что скоро будет транслироваться все телеканалы, радио, короче, на казахском языке? То есть русские там уже подгорают, наверное. Да, так, до 25 года, короче, отключают российское телевидение. Супер вообще. 25 или 27 года. Любитель, хьуьжна вахчинчи. Анзор, къамел дан йиш ю я? Дерюх, да, да, да. Салам алейкум. Приветствую. Ночная смена пришла. Да, пришла. Тарас, и любитель зашёл, посмотри, там вместе что-то мутили. Да, да, да. Салам алейкум. О, приветствую, Манзур. Приветствую. Как дела? Как вы? Как вы тут без меня? Анзор, Алла реза хуьлда, хьан ваша ями гӀур варис. Да, да, собар делся. Передаю, короче. По старшинству гӀур ду вай. Так, давай, вот, возьмём хрен. Олера, Анзор, муша. Дела, и цхьа хӀума схьаяьккхина, хьаьжира со вукху ца гӀала кхана, кхана шолгӀаниг яц аса йийцинарг, и кегор ю аса. Машин кхеташ ма ву иштта-м. Не, кхетар, ну, просто там, если у тебя нету гаража или, ну, у вас там зима, мороз. Шийла яра, ты что, ты что? Неудобно. Ши ког-ворин, ши куьг-ворин. Валлам, ваьллису, валейкум салам, фричкере марш вол. Ма дукха хан ю сан. YouTube чу латина аса. Вот таки дерриг салам марш вол. Валейкум салам. Какие темы были? Да, разные темы. Как обычно, да? Мы о российском дне. Дне? О котором дне? Ну, само дно, да, дно. Как говорится, пока тебя не было, короче, отправили тут несколько на русских корабль, ну, вчерашних. Ну, повезло нам, что тебя тут не было ещё. Не, ещё сегодняшняя вот эта белоруска. А, ещё белорусы? Да, она вообще дура. Да. А, чай или кофе? Давай рекламу сделаем. Так. Ахмат чай. Всё. О, Липтон. Чай Липтон. Конечно, Липтон. Нет, чай можешь пить, нет проблем. Но когда увижу кофе, поругаю, тогда уже поругаемся. Анзор, скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос к вам. Вот, ну, в связи с тем, что с Украины очень много мужчин бежит, да, боятся войны, боятся воевать. Вот, а как у вас было во время чеченской, ну, русско-чеченской, да. Даже вот первой войны, российско-чеченской, да? То есть ваши мужчины убегали от войны, ну, были ли закрыты границы? Как это всё было? Вот расскажите, мне интересно. Мы никогда во время первой или во время второй войны никогда не закрывали границы и никого не останавливали. Вот, ничего такого не было. Тот, кто хотел уехать, тот уезжал. К примеру, во время первой войны я не знаю ни одного случая, чтобы были беженцы, чтобы куда-то ездили. Ну так, может быть, пару человек было, но не так массово, не сотни в любом случае. Каждый чеченец в то время был готов, ну, большинство было готово воевать или помогать в любом случае, делали всё возможное, там, кто продукты подвозил, кто машину давал или там перевозил наших бойцов. Вот, пытались помогать. Но когда началась вторая война, да, народ понимал, что это будет совсем другая война, и было видно, что к нам идёт самая жестокая война, и что русские сейчас будут уничтожать всё. То есть было уже и в начале этой войны понятно. Им, конечно, у нас был горький опыт, вот, 2 года войны с Россией, и мы знали, что такое война. Поэтому люди выехали. Много людей выехало, сотни тысяч выехало из республики. В первую очередь это Ингушетия. Там были у нас лагеря беженцев, несколько лагерей. Уехали в Азербайджан, в Турцию, в Грузию. Вот, это первые страны, куда в основном люди уезжали. А потом уже и в Европу, и в другие страны. То есть уже все понимали, что это надолго, что это жестоко, что Путин просто так не остановится. Но я лично такого мнения, что если человек не может воевать, ну, пускай не воюет, например. Но в любом случае я считаю, что каждый человек, ладно, там мужества не хватает сидеть в окопах или воевать, ну, хотя бы, чтобы помогал, принимал какое-то такое хотя бы участие. У нас вот говорят, что раз оккупант пришел, то это для тебя священная война. То есть мы мусульмане, это джихад для нас. Поэтому ты можешь совершать этот джихад, эту священную войну, или с оружием в руках, если не можешь, то можешь помогать другим способом. Даже говорят, даже словом, даже молитвой, обращением к Всевышнему. Вот, это тоже священная война, твоя священная война. Главное стоять на этой идее, вот, и делать все возможное для нашей общей цели. Вот как-то так. Спасибо, поняла. Спасибо. Тут просто сейчас один писал, я просто не могу ему не ответить, что в Хасавюрте были сотни тысяч беженцев. Дорогой ты мой, Не было. Нас в первую войну всего лишь было миллион. А вы все говорите, да, что вот сотнями, тысячами были у вас беженцы. Вот все это говорят практически. Тогда кто был в Чечне и кто воевал в Чечне? Вот вопрос. В первую войну? В первую войну не очень много людей, там мало людей выехало вот в соседние республики. Но во вторую войну, да, действительно, много людей уезжало. В основном в Ингушетию. Да, в Дагестан тоже, но не такое количество. Ну, просто люди любят преувеличивать, как говорится, да. Анзор, вот это, хьан YouTube, сажим, Дани Сила, по-моему, он я зуки, по-моему, отдаваться, то этим, Отдаваться? Куда отдаётся? Са, хӀинца вистхоза. Ну, вистхуьлуш ву. Всё, хӀинца вроде бы нормально, то есть шума нету уже, по-моему. Шум был, да? Просто был шум, да, когда ты вот говорил, был шум. Понятно. Тамерлан, ты же знаешь, что все чеченцы уехали, все украинцы тоже уехали, короче, а воюют по-любому американцы, там, Да. короче, африканские спецназ. Папуасы, новозеландцы. Вот, Андрей, Да, Андрей, новозеландский. А ты докажи, что сейчас это не так. Да, все, ну, я же тебе говорю, я видел, я могу сказать, что я видел, короче, что все чеченцы сели, короче, на поезд и уехали. А сейчас все украинцы тоже сели на самолеты, на поезд, короче, кто на лошади, уехали. А сейчас везде американские флаги стоят, короче, ну. Я же не могу врать. НАТО воюет с Россией, так что... Я вот немец, например. У нас... Ну, Яким тоже сейчас думает уже уезжать, короче, я вижу его там на чемоданах сидит. У вас американцы, ну, у нас тогда, ну, во время этих двух войн то арабы, то турки, там сотни тысяч, в общем, приезжали и воевали, а мы стояли в стороне, как говорится, курили. Смотрели, да, смотрели. Да, вот как я сейчас курю на данный момент в стороне, вот так и курили в то время. Тамерлан, примешь меня к себе в гости? Я не хочу тут быть. Давай, ладно, пускай там, конечно, НАТО воюет. Да, пускай там, что там, да. Что это мы должны всегда? Вот сейчас, короче, Алину и Андрея тоже зацеплю, короче, за компанию. А мы уже на границе стоим, Тамерлан, мы ведем стрим, короче, там, из границы с Польшей. Ага, тогда вообще проще будет. Нас не выпускают, но мы делаем подкоп. Да. Как раз там и свадьбу сыграем. Да. Короче говоря, пускай там НАТО воюет с Россией, так и так они говорят, что НАТО воюет с ними. Знаете, как раньше было, короче, что все там говорили, что украинцы просятся в НАТО. Нет, сейчас НАТО будет проситься в Украину. Да. Я лично прошусь к апельсинам, кто хочет за мной. Началось. Шведский стол. Так, любитель, ты мне там зубы не показывай. А где ты видел американских флаги? Вопрос насчёт флагов. Всё, короче, пожалуйста, украинцы, вы ответьте ему, короче, а то сейчас начнётся. Глохка. Тут уже недовольство. Андрей, ты во всём виноват. Кому ответить? Я отвечу. У нас в каждом дворе висят американские флаги. Да вон, Лариса Ивановна, вот видишь? А, Лариса Ивановна. Лариса Івановна, короче, ми українці, ми українці, і ми тролимо зараз москалів. Якщо ви не зрозуміли, про що ми розмовляємо, то послухайте, будь ласка. Не-не-не-не-не, Андрей, ну зачем ты людей вводишь в заблуждение? Да, тут американцы с флагами большими бегают, воюют, а мы не, нам оно нахрен не надо. Да, то есть, яким самый главный терорист, он даже у мистера Риссо, короче, висит на доске, где ищут, короче, преступников. В розыске. В розыске, да. Да. В общем, Лариса, посмотри на его лицо, он вообще не украинец, он чисто американец. Да, да, да. Немецкий. Тут Да, 105-я статья, два убийства, одно удушение и 45 ножевых. А тут один вопрос был. Вообще, знаете, удивляют меня люди, которые говорят там американский флаг. Ну и что, что висит американский флаг? У нас возле посольств висят флаги, ну, стран этих посольств. У нас могут возле каких-то зданий международных висеть флаги этих стран. И что здесь плохого? Например, вы приезжаете в Египет, в каждом отеле висят флаги разных стран, туристов, которые туда приезжают. Что здесь плохого, я вообще не понимаю. Ну да, российский флаг мы уже точно никогда не повесим. Это для нас тряпка подножная. Да. А в России уже и нет, как бы, скажем так, и флагов, потому что у них там 370 или сколько официально зарегистрированных гей-клубов. Там сейчас будут ЛГБТшные флаги везде. Да. Так там уже есть. Так. Ну и плюс у них, смотри, у них даже на флаге, короче, да, то есть герб петух. То есть, ну, это ж Ну, курятник. Курятник, да. Петух модифицированный с двумя головами. Который А кто-то видел посольство России в Берлине? Как оно там окружено заборами, туда никого не подпускают. Я туда проходил как-то. Меня тоже туда не впустили. Я хотел им кинуть банку краски, но больше ничего в руках не было. А, вот ты беспредельщик, а? Тебе краски не жалко, что ли? Ну, не было больше ничего под рукой. Не тряпка, а трусы, да. Там, ну, трусы они воруют наши бэушные, короче. И унитазы тоже, кстати. Відайте, яким унітаз, короче, ну, москалі. Так. Кто тут? А, этот. Тамерлан, если надо выйти, я могу выйти, для кого-то место освободить, если вы хотите кого-то поднять. Не, да, я, в принципе, тоже могу хоть тут и как-то старайтесь общаться. По-моему, вот брат казах молчит всё время. Ну, я не знаю, там, короче, ну, три на подходе сидят, короче, ну, те, кто хотят подняться. Просто если есть у них какой-то вопрос, короче, тогда да, тогда можно будет задать. Если нет, то чисто, короче, ну, отправим. Ну вот сейчас, короче, поднимаю тебя, девочка. А то сейчас точно меня будешь ругать. Так, Анна. Ассаламу алейкум. Валейкум салам, ва Валейкум салам ва рахматуллах. Центр мира, Днепр, Киев, Украина, 25-я десантно-штурмовая бригада Украины, ВДВ, приветствую вас. Свободная Ичкерия, Кавказ. Напоминаю всем, кто тут кадыровцы сидящие и так далее. У вас есть вопрос? Ичкерия. Суверен. Да, есть. Как у вас дела? Все, кто на Кавказе, как дела на моем любимом, в моем любимом Кавказе? Я не люблю предлог-то. Лучше всех. Это хорошо, альхамдулиллах. Дай Бог, так и будет, иншаллах. Иншаллах. Дай Бог, будет мир. Но Кавказ все равно нужно освободить от РФ, так само, как и Украину и Палестину. Согласны со мной? Ну, а Палестину от жидов освободить, а Кавказ и Украину от РФ. Это само собой. Просто я не знаю, есть у вас к Анзору вопрос, я не знаю, или как-то так. Вы знаете, я просто вижу этого человека, лицо очень знакомое. Скорее всего, личность довольно знакомая мне, но, к сожалению, забыла. Поэтому просила бы напомнить, если, ну, просто, правда, очень знакомый человек, лицо очень знакомое, но не могу вспомнить, где могла видеть этого человека. Ну, это сын нашего третьего президента Аслана Масхадова, Анзор Масхадов. Теперь я поняла. Все, благодарю за то, что напомнили. Низкий поклон вам, вашему отцу. Спасибо, спасибо большое. Спасибо. Вам спасибо, вас благодарю. Как бы поприветствовала, очень было приятно, благодарю, что дали слово, как обычно. Все, кто свободные люди, мы не спим в такое время, тем не менее, стараемся бороться за нашу свободу, за нашу, за вашу свободу. Я считаю, это общая будет свобода. Конечно. Если мы ее выборем в Украине, затем на Кавказе, дай Бог, иншаллах, мы освободим и Кавказ от оккупанта РФ. Иншаллах. РФ без Путина, иншаллах. Дай Бог, без Путина будет. Иншаллах. Это наша общая цель, и победа будет общей для всех нас, и кавказцев, и не кавказцев, для всех окружающих Россию. Совершенно верно. Благодарю, не смею задерживать, у меня тоже ещё много дел. Спасибо, Анна, спасибо большое. Все будет хорошо, как говорится, иншаллах. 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 Благодарю. Доброй мирной ночи вам всем. Вам тоже спасибо. Взаимно, всего доброго. Спасибо. Всего доброго. Абу Джана, бо, ну, валда волчу хӀуманаш ла дехийша боху ахь. Я АллахӀ, хьуна стен дара хаьа те, цуьнан валда вуй ваций примерно, я и мила ву, я и хӀун деш ву? Соьга, Тамерлан, хьан даш юкъара дала, и а вуьйцучо, Палестин, Израиль юьйцуш там написал мне, суна даг ца догӀу, в общем, почему мы не говорим за Палестину и так далее. Но видно, что провоцирует. Кхин хӀума дац, кхин тергал ма бе. Мы много раз... Я просто таких буду выключать, и все. Во-первых, я говорил уже не один раз, у нас есть братья. Да. Если кому-то это интересно, я даже могу сейчас его тут сюда вызвать. У кого есть там около 100 человек, которые именно работают вот по Палестине. А мы, вот мы стараемся говорить, вот, допустим, сейчас про свои земли, про свою родину, про этот русский мир. Во, вот сидит сейчас, вот видите, внизу только что написал вот Аль-Касама, брат. Вот этот вот наш брат, он именно работает по Палестине. Алла, Ага, со коротко ала, шорса дукха дийца ца валар со, и санчаьрга хӀинца, хьайн цхьа канал схьаелли, TikTok яла, YouTube яла, хьайн луъург яла, схьаелли дийца, кто тебе запрещает? Оха аьлла, эр ду, тхуна тхайн палестинаш вежарий, йижарий дукха а беза. ТӀаккха уьш олара а лору, тхо цаьрца а ду, далуш дерг дийр а ду. Амма тахана тхо латта тӀехь суна ца хаьа, хьан дуй дац, но тхо латта дуй Нохчийчоь. Оцу чохь сийна цӀе ю, нах бу хьийзош, и оккупировать дина ду и латта Ичкери. Вот, и болх бу, и Дала а боху тхойга, хьайн уллера тӀаме гӀо. ТӀаккха вай уллера тӀом а вай чохь бег бу-кх тахана дийнахь. Тахана цхьана гӀо дан аьтто бац вай, я кхечарна иштта гӀо деш лела вай йиш а яц, вай къоман гӀо дан дезаш ду вай. Иштта хета суна. Я, элементарно, хӀинца ши-кхо де хьалха цӀахь бераш дайина вай. Кхо кӀант вийна вай хӀинца цӀахь. Кхин хӀун тӀом оьшу вайна? Хьуьлла Сирия, ради русского мира аьлла дуй? Сирия догӀа деза вай, цхьа Палестине догӀа деза вай, цхьа Афганистане догӀа деза вай, вай сен дуьйцуш ду цига? Вай чохь дан шорта хӀума ду-кх, чохь бу-кх вай мостагӀий. Вот поэтому я говорю, халам ду, брат, вы вот чё, Аль-Касам, говорю, хӀара строго, вот насчёт этой темы, дуй, вот насчёт Палестины, да, строго, короче, ши боху беш, дуй, дийнахь, буса. ТӀаккха вай именно про Ичкерию, про русский мир, вот этот вот. Мы стараемся донести вот людям это. Почему тогда я не могу сейчас говорить за свои земли, за свою родину? Я Аллах, почему я должен всё это забыть? Ну, цхьа книга ю, «Преступление русни в Чечне», короче. ХӀокху тӀехь дерг къаьхьа де ду. Маленькая часть того, что у нас совершалось. ХӀара бу-кх тӀом, тӀаккха хӀара диц дан деза вай. Тахана хӀара хӀума чохь лелош ма бу хӀинца, вай вашас ма аллара, кегий кӀентий байина. Просто ради того, чтобы, ну, жертвоприношение, на, Путин. Вай тӀаккха Америка юьйцучохь, Израиль юьйцучохь ду вай, вай Россия ю, и цмер кӀеллехь. Массарел боьха йолуш, и хьакха ю цу чохь, ши ма Ӏайна хенаш. Москва. Антонино. Антонио, добрый вечер, доброй ночи всем. Вам тоже доброй ночи. Я из Финляндии. Ну, когда в чеченскую войну жила в Сергиевом Посаде, выросла в Сергиевом Посаде, в Московской области. И мне пришлось, родственник попал в аварию, надо было ночью быстро доехать, там 300 километров. И пришлось выйти на край города, чтобы остановить попутку. И разговорились с водителем, он говорит: «Я хочу третий раз вот пойти на войну в Чечню». Я говорю: «Зачем?» Мне тогда было 25 лет. Говорю: «Зачем ты туда? Это грех великий, людей убивать. Зачем ты? Как ты можешь?» Он говорит: «А я квартиру купил, надо ремонт сделать». И говорит: «Ты что думаешь, мы там с чеченами воюем?» Мы, да, вот когда Сергиево-Посадские, может, вы помните, был случай, псковские, Сергиево-Посадские погибли, много ребят. И говорит, Сергиево-Посадские ехали, вообще ни одного даже пистолета не было. Псковские расстреляли машину Сергиево-Посадских. И говорит, мы ходили, собирали по деревне чеченов, расстреливали вдоль дороги, разбрасывали инвалидов, чеченов, стариков, что как будто это они напали. Вот такой случай я знаю, мне рассказывали. Ой, потом я работала в гостинице, когда увидела, нельзя плакать сейчас, у парня чечена, я обняла, сказала: «Сынок, не думай, что все...» Я всегда плакала, всегда молилась, всегда желала и желаю всем, Господи, это только вот не могу, нельзя плакать на что, чтобы не заблокировали, не дай бог, вас за меня. Я желаю удачи, желаю всем, чтобы было так, как Бог даст, чтобы было всё в любви, в радости, в счастье, всего наилучшего. Спасибо. Обнимаю с уважением. Спасибо. Взаимно. Спасибо. Дай Бог нам мира всем. Всем обнимаю, всем низкий поклон. Всего наилучшего. Спасибо, всего доброго. Спасибо. Плачу. Вот 2 года плачу за Украину. Из-за этого в 55 лет стала рисовать картины, чтобы только не плакать, чтобы не чокнуться, ни с ума не сойти. Как могу, помогаю украинцам. И у меня жили две семьи поначалу, и с двумя детками, и потом они уехали. Живу в Финляндии сейчас, так что Спасибо, спасибо вам большое. Спасибо вам огромное. Спасибо вам, спасибо. Да, Благодарим вас за помощь. Ничего, ничего, ничего не могу. У меня картина очень как раз хорошая есть. Вот на танке сидит, сверху машинку держит стиральную. Это я нарисовала. И на машинке солдат украинский ружье ему прямо в рот, а снизу с люка флаг подает задницу вытереть. Очень красивая такая картина. Финны оценили все прям: «Ой, давай ее на аукцион выставим». Ну, не знаю, не доделала еще. Простите меня, пожалуйста, простите, если я вас чем-то обидела, но я вас всех люблю очень сильно. Низкий поклон, люблю, целую низко. Господи, помоги всем вам. Всего доброго. Спасибо, всего доброго. Спасибо, всего хорошего. Спасибо за поддержку. Так. Приятно. Так, Астана, посмотрим, он очень просится в эфир. Так, Астана, у тебя там, по-моему, радиостанция. Радиостанция. Короче говоря, я его поднял, короче, не знаю, что у него там за движняк идет. Магнитные бури. Не знаю, правда. Модуляция плохая. Не то было, походу. А у меня тут стоит мешок морковки, я постепенно хожу, ее мою и грызу. Блядь, так морковки хочется, капец. Смотри, чтоб ты в зайца не превратился там каким-то, что. Да он уже превратился, по-моему, его уже Ирина поставила, ну, Мне тоже что-то надо. Морковная диета. У меня с вами аппетит поднимается. Так я тоже аппетит, я не знаю, Анзор, а ты уже на ночную смену перебрался, по-моему. Перебрали. С кем поведешься, так тебе и надо. Я сегодня с вами не договариваюсь. Мне 6 часов утра нужно ехать еще в Вену. Тебе надо? Я почему-то только на вашем стриме кушать хочу. Вот-вот. Ну все, опять, короче, мы виноваты. Потом такие пухленькие будем. Да нет, просто целый день ничего не кушаю, а с вами кушаю. Хорошо влияете на меня. Взаимно. Это, короче, сейчас тебе, ну, такой зеленый свет попался, да, чтобы ты смог покушать. Ну, типа того. Ну, я понял тебя, братан, я понял. Морковку можно Я как-то тоже понятливый. От морковки не поправится, поэтому пусть кушает морковку. В чем тема? Я только... Так, ну тогда немного посиди, послушай, может быть, узнаешь, в чем тема, если только что зашел. То некоторые заходят, заскакивают, короче, не зная темы. Так, УКР, по-моему, Украина. Яким, да, морковку кушает. Так, не знаю, я его принял, но он что-то пропал, по-моему. Али, ты как, покушал? Нет, я с магазина пришел. Сейчас должен идти кушать. У тебя что там, магазины и днем, и ночью работают? Я вообще ничего не понял сейчас. Валейкум салам ва рахматуллах. В Египте? Я сейчас должен идти похавать, короче. Я просто... Индия. Индия, а. Так цудон салам, мы же его Индия хилишу, Да. Короче, поэтому у нас индусы тут и круглосуточно, ну, до 12, точнее, не сохраняются. Все, давайте я похавать, а вы там. Давай, возле. Да, приятного аппетита, Али, кушай. Смачного. Много не кушай там. Так, по-моему, тут больше никто не просится, да, кстати? Так, ну, я сейчас не поговорю с Анзором, конечно, но за свою, короче, головную боль. Ну, давай. Вукху ответанца делира. Делар, цо яздина, но ла ца доьгӀа, хӀинца дукха хан йоцуш. Ага. Ответил. ТӀаккха цуьнан, Анзор, просто объясни дира, хӀун хууш ду вай тема, да, цхьа бархӀ тӀехь дуй. Да, да, да. Ты нашу тему знаешь. просто объяснишь, короче, тӀаккха Дала мукъ лахь дийнахь. Короче, ну, как-то, короче, ну, какой-то день определим. Ну, я так и сказал ему. День определим, подумаем, поговорим, обменяемся мнениями, и всё будет хорошо. Да, но только, пожалуйста, не ближайшие 3-4 дня. Хорошо. Потому что мне сегодня утром уже надо в 6 часов ехать в Вену. И, скорее всего, до четверга я буду занят. Понятно. А что за флаг? Можете рассказать? Вот сейчас Али придёт, он расскажет насчёт флага. Валла, короче. Вот, по-моему, в день где-то вопросов 20 задают, вот именно за флаг. Каждый раз. Да. Так, посмотрим, кто это нам просится такой. Как говорится, подержу-ка я его. Мукш, микш, как настроение? Алхамдулилла, странник. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Да, баркалла, къабыл вай. Амин, я Аллах. Анзор, хьоьга дара сан цхьа къамел, ашкхе, цхьа шайна дезаш долу хӀума ца аьлча, особенно даш аьлча, харц хир ду, а вот се хилан ца хилла къамел. Ала шайна эшаш дерг чу ца хилча, чу а ма ца виту вай стаг, сразу кадыровец аьлла, дӀа ма валуй ас. Хьоьга дара сан цхьа къамел. ХӀокхуза ладугӀу ас, хӀокхуза вай болчаьргара, Аслан вара иза, Ислам вара, цхьа ву хӀокху чохь Ичкери представить еш. Цуьнга ладогӀчи, ша верриг Закаев цхьаьна АПЗР ву вара, ФСБшник хилла. Кхечаьрга ладогӀчи, уьш ФСБшник хилла. Цхьа барт бина хьо цӀахь болчу нахана, Ӏалинан цу цӀахь кадыровцаш аьлла, ша вара дӀаваккха, дийца даккхаш дуккха а ду, хӀума ду, вахана цу цӀахь болчу нахана цхьа хӀумане са ма ца суьй цара, Европехь хилча, делла, Дала мукъ лахь, хӀара хир ду, важа хир ду аьлла. Со хьан-да дукха чӀагӀ вовш ву, хьан-да юш цӀахь хилла ву со, Дала декъала войла, везан Дела, Дала гӀазот къабулдойла цуьнан дуьхьа. Цунна цхьа барт хӀунда ца бо аш ду хьуна? Цхьа вошина оскорбляться ца деш, цхьа вошина оппозиционер ву, хӀара хӀун яха дина ФСБшник ву бохуш, а къамелаш ца деш. Цхьа барт хилла, Ичкери представить хӀунда ца йо аш? Нах дог ма дала шу къийсалуш. Аша оскорблять, вошина оскорблять. Тахана Закаев шайн ханахь тӀом бина стаг ву ду хьуна. Тахана нах. Хьажа, слушай, хьан цӀе хӀун ю? Тамерлан. Сан цӀе боккъал цӀе, сан язйина Саид ю, Саид Хьусейн ю сан цӀе. Тоьшу, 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 Саид, да, тоьшу. Анзор, хьан пурбан царний ас цхьа хаттар лур дара цуьнга. Саид, хьо бусулба ву вуй, Дала мукъ лахь? Дала улле ши мукъ лахь ву. Хьажалахь, ас просто коротко и ясно олу хьоьга насчёт Закаева. Ас сайн мнение ю хьоьга вовшах, ас Анзоран мнение яц, ас чисто сайн мнение боху хьоьга. Цо йина йолу интервью ладоьгӀна хир ду ахь, скорее всего. Цо до обращаться деш Израиле дуй, точечно удар шен палестинцашна тӀехь аьлла. ЛадоьгӀна яц интервью? Валлахи, бакъдерг дийцича, ас цуьнга ла ца доьгӀна ас. Хьажал. ЛадогӀа ваьлча, вот Путине ладогӀа ма деза, Кадыровге ладогӀа ма деза, цо хӀуманаш ладогӀа ваьлча. Не, и цхьаъ ду, и цхьаъ ду, шозлагӀниг ду хьуна. Кхин цхьа интервью ю хьуна цо елла. Именно кадыровцашца дуй, вай барт бан беза, вай цаьрца болх бан безар бу. А мы должны с ними найти общий язык бохуш, цо дина къамел ду хьуна. Тоже ладогӀа хиш йолуш ву хьуна, дац, иза в общем доступе ю хьуна и интервью дуй. Хорошо. Барт чӀогӀа дика хӀума ю, барт беш ду, валлахи, йоккха. Со реза ву хьуна барт бан дуй. Но хьажал, со тахана цхьа а вац дуй. Я да вац, я нана яц, йиша, ваша дуй. Са, иш дама, уьш хӀума дуй, декъала бу уьш, уьш хӀума дӀабевлла дуй. Церан цхьана шайн ирс ду дӀабахана. Но хӀара нах буй хӀинца? Кадыровцашца барт бан беза а бохуш, я кхидерг бу, со оцу нахаца со хӀун аьлла барт хила безаш бу тахана? Цхьа Ичкери представитель, ца еза халкъо, нах ламаз йогӀуш, цӀахь барш. Не, хьажал, цхьа стаг ваьлча, дӀаваккхинера. Валлахи, дац, бакъдерг бакъ дезаш ду, дац, я Закаевс дуй, хӀинца ас динчул хӀума ма ца дина оцу цӀахь дуй. Ас динчул хӀума ца дина оцу дуй. Ас хӀума ца дина оцу цӀахь. По сути. Первый цӀамехь Закаев, стомбаш, цӀамехь волуш, войска участвовать деш, шадерг гина ву со, со шине цӀамехь хилла ву, Дала муххале а дуьйна. Последний ШолгӀа цӀамехь стенгахь вари? Мила, шолгӀа цӀамехь дерг, уже суна ца хаьа, первый цӀамехь полностью Закаев, войска, последний войска, Закаев. ШолгӀа тӀом уже Лондонехь шай молуш Ӏаш ву и товарищ. ШолгӀа ду. Барт юха боху, барт дика ю, къамел дац со, реза ву оцу тӀехь. Ну, вай Дала дукха даха даш, тем более хьо Дала дукха ваха вар. Барт беш хилча, хӀинца оцу Кадыровс царна хьуна луур дуй барт бан? Делахь, вайшин барт хилла Кадыров вара Ичкери признать йичхьана. Цаьрцин барт хилла луур ду суна, царах Ичкери признать йичхьана. Не, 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 не. Со, Саид, оцу хӀуманна тӀехь реза вац, хӀунда вац хаьий? Цо-м шен цӀога догӀуш ши даьллаш дуй, шен цӀога догӀу хан юй. Цо-м Ичкери признать йийр ю оцу моментехь дуй, цо хӀара дерриг дуьне признать йийр ду. Шен цӀога дуй, и дага доладелча. Ну хорошо, цо байина нах буй, цо хьийзина нах буй, цо хьийзина зударий буй, церан цӀерашца оцу наха хӀун дан дезаш ду тӀаккха? Цара барт бан дезар буй, тайне? Шайн аьтту баьлчхьана цара а дан, шайн кӀира екъур ю. Тамерлан, аса ала. Хьажал, и ма боху аса дуй, хьо Дала дукха вахарг, суна дац, ас ца боху, ас хӀума ца дина хьуна дуй, вай кӀентеш дичарна хьаьжча дуй, ас цхьа хӀума ца дина. Ну, суна цара царна барт ца беза. А тем более, хьо Кадырович бийча ма вац со, аса вайна юкъа хӀинца хьо Европехь болу нах бийца. Со 2008 года мем хьавиъна вац кхуза. Цу хана дийца даккхаш хӀума дуккха а ду, тӀаьхьара кхуза хьабахкина болу амираш, примерно тӀаьхьара бераш дӀакхуьйсуш дахкина ду, тӀаьхьара шайн бераш дица а дицуш. Иштта дийца даккхаш дуккха а ду, тохара Европехь болу Ичкери представителаш болчу наха цхьа хӀума къасто ма деза вовшийн къийсал, шу къийсабалчи, хьал цӀахь болчарна, лазолчарна. Шум дацара, цхьа барт хилчи, Закаев а вийцур вац, Амилов Беслан а вац, хьалнех динарг. Вац, Анзор вийцур вац, хьалкхуза Шамар, мила вара, Ӏали а вийцур вац, цхьаммо вовшийн барт хилчи, цхьа барт хилчи, цхьа ницкъ ма бай. Тахана цхьа а вац, шуьга ладогӀа, ладогӀчу нахе описать йохарна, описать яц цара. Так, хьажал, Саид, Саид, ас коротко цхьа мо, тхо цхьа да вуьйцуш вац, хӀинца ас Анзоре дош ло, Анзор, мо ша объяснить дийр ду, ша стенгахь уьш бийцинехь, ца бийцинехь. Аш именно, аш бийцар. Ма ца бой ас, хьо вийцчи суна разница ма яц, хьал Закаевс вийцар, мила Беслан ву, цо вийцар. Ичкери представителаш ма бийца уьш. Ичкери ялахь цхьа да, тахана Европехь дара аьлла гора, харжина парламент яц вай Европехь далахь. Хьажал, харжина президент вац вай, тӀаьхьара вийча, цхьаъ дӀавийча дуьйна, шалгӀа дӀагӀоттавеш ма вай цига. Вайн цхьа а хӀума а дац. Вай вовшийн кхуза къийсалуш Ӏаш ду. Ас вистхила со шу пурба лахь. Дела реза хила, иштта хаттар дарна, тӀаккха сагатдарна. ХӀинца ас цхьа мо ала деза, в общем, цхьа хала ала ма дезара, эр ду ас, ма дара. Сен аьлча, всё равно сурт довзийта деза, цигахь сан цӀе а йоккху, сан чуьрчеран цӀераш йоху. ТӀаккха и хӀума кӀорда а до, тӀаккха ала дезаш, аса аьлла хӀума дохко а ца ваьлла, ала деза кхин эр а ду. И хӀума ду. ХӀинца барт, оцу тӀехь ойла еш дукха хан яьккхина, сайга далуш дерг дан а дина, аса цхьана шарахь 25 эзар километр машен хихкина бӀе цхьана шина баттахь. цхьана вовшах кхеташ, Австрия, там, Германия, Франция, массанхьа чекхваьлла со, ну, дукха нахаца вовшах кхетта со. Сайна хетарг олуш. ТӀаккха и хӀума гича суна дуьхьал нах бевлира. Кхузара и группировкаш, ас группировкаш эр ду царех, юуш группировкаш ю. Стенна аьлча, они побоялись конкуренции. Хотя, валлахи, биллахи, таллахи, таханлерчу дийнахь суна даржа ца деза, суна ахча ца деза. Сайга, суна тӀехь дерг и декхар ду, и болх бу-кх ас беш берг. Кхин хӀума дац, доккхий хӀумаш ца дора ас, наха динчуьнга хьаьжча. ХӀинца шайгара и цхьа гӀант схьадаьккхина моьттуш, о, дӀабуьйлабелла, со дискредитировать ван гӀерташ шуна хьалха, вай вежаршна хьалха, йижаршна хьалха, къоман хьалха. Цара сан чурнаш буьйцу, со а вуьйцу, суна тӀаьхьа болий, камера царна снимать еш, машенан номерш, представляешь, снимать еш, чу а етташ, ва цара дуьйцург къахьа де дара-кх, суна тӀаьхьа дукха дечиг даьккхина. Ма-дарра аьлча, Кадыровара буьйху хӀумаш ю-кх, гӀазкхашна бохка а белла, предательш уьш. Цара и хӀумаш, и предательш оццул сий тӀе ца кхийдина, хӀорш санна, на самом деле, валлахи, бакъ ма ду. Ас любой хӀуманна тӀехь доказать а до. Со суде велла-кх, Франци суде велла. Шаьш ца веллий, ахь хӀокхахь дош аьллий бохуш. Ас вогӀу пасехь вистхилла со. ХӀумма духку а ца ваьлла, эшахь Госдепе вахана, мича вахана, со вистхир ву, хӀорш со сацо цхьа а вац, я сацалур вац со цаьрга. ТӀаккха со вистхилча, баьхкина, я соьга телефон тоьхна, я хӀумма ца дина цара. ХӀума ца дина, ахьа сен аьлла, хьоьгара жоп доьхур ду оха аьлла, иза а ца аьлла, боху французский полици мотт тоьхна, заявление дина кехат царна. Со дӀа а кхайкхина прокуратуре, со дӀа а кхайкхина, хӀума хилла, и гӀуллакх-м сразу дӀадаьлла, закрыли это дело. Ма-дарра аьлча, бацханца дина и хӀума, тахана ица вахийна, века а векаш, Ӏаш ву суна. ТӀаккха Финляндия цхьа тодакх ю, бехк ма билла ас иштта аларна, и йолу дерг боху ас. Иза сан чохь болу, хӀинца шуна хьалха дуьйцуш эхь дала, зударшка хӀума ша яздеш Ӏийна, ас и видеош чу еттар ю бохуш. И хӀумаш лелийна, эца боьхачу хӀумано. Ас юьйцуш йолу видео, хӀинца сан машен снимать еш, тӀаккха номерш царна. ХӀинца, представь, тахана сан ситуаци муха ю, сан телефон номер дӀасаелла йиш яц, к примеру, машен номер хаийта йиш яц, со сенга вуьйту хаийта йиш яц, цхьа кхерамаш туьйсуш, цӀера нах тахана хьийза а беш Ӏаш ву со. ТӀаккха хӀорш со сдавать деш бу. И ду кхана, хӀинца хӀокхаьрца барт бан беза ас, ца беза дера. Суна уголовное дело возбудить дойту, мила вара, Закаевс. Уголовное дело возбудили. Почему? Потому что хьоьлу цхьана интервью аьлла ас, Закаев главнокомандующий вац, Закаев лидер вац. Вац, ас юха а боху, вац. Нагахь санна халкъо и хаьржина хиллехь, паччахь ву аьлла, президент аьлла, лидер аьлла, тӀаккха хир вара цунах автоматически главнокомандующий. А тахана цхьанна де кхузахь бакъо яц, ша лидер ву ала. Иза тӀаккха тем более главнокомандующий ала бакъо яц. Суна эхь ду-кх, суна ду и эхь, вай главнокомандующий махках ваьлла, цигахь хилча, к примеру, тӀом болчийн, вай историяхь хилла хӀума ма дац. ХӀинца дуьйцуш, эхь дала иштта, тхан да и махкара ког ара ца баккха, цигахь дӀаваьлла-кх, шун муха ваьлла-кх, Джовхар ваьлла, Абдулхалим ваьлла, Докк ваьлла, Закаевна ца везаш волу Докк вуьйцу ас. Уьш ша берш дӀабойла. Уьш ма бара къонахой, Делахь бара-кх. Кхузахь вай, включая всех нас, включая всех нас, вай ша дерш беженцаш ду. И Закаев ву, со ву, кхин верг ву, беженцаш ду вай. И это тоже надо признавать. Юха кхин хӀун дара, цхьа Курочкинара бохуш, цхьа ши хӀума юкъе цхьа Праге вахийна, цаьрга къамелаш дайтина Закаевс. Суна дуьхьал. ХӀинца представь, сан нана а йийцина цара. ТӀаккха со а вуьйцу цара, Анзор ФСБ-н болх беш ву бохуш, суна хӀинца 100% даже, 100%, къинтӀера вала, хӀинца волу со. 100% хӀинца, я уверен, хьо тешар вац иза хӀуманах. Ас ФСБ-н болх муха бо? Я хьерадаьлла хӀума ма ду. ХӀокхара бийр бу, ХӀокхара бийр бу, хӀокхара сан машен снимать дича, пример, чу тухуш, суна беш тешам бехк ма бу, может, цхьа кадыровцаш баьхкина, и машен оьккхуьйтур я герз тухур, кхидерг дора. ТӀаккха и хӀума ду, хӀинца Тамерланца ма-аллара, кадыровцани къамел деш, Дала декъал войла, вай дӀабойлаш бохуш дац хӀинца. И хьакъ дуй, и хьакъ, и стадион тӀехь эккхийтина долу хьакъ, цунна кадам беш, Ӏайна Ахьмад. ТӀаккха боху, сан ваша бохуш, къамел ду, оцу хьакъий тӀаьхье ю, ас дуьйцург хӀинца тахана верг. Цуьнга сан ваша бохуш, къамел ду. Сан ваша муха волу боьхачунна, и хьакъий хӀуьрске муха волу, къинтӀера довла ас иштта дийца. Юха телефон, церан связь когда прерывается, хьакъий хӀуьрско боху Ахьмаде. Кхузахь театр схьайиллина, хьо цига балхарца хьавоьцун, издевательство ма ю, это унижение. ТӀаккха охьа ца юьллу Ахьмадс. К примеру, баьсам, так, позиция ца хилар ма дуй. Здесь очень странные вещи. И ду тӀаккха ваша Тамерлан ахь хӀун элира, телефон тоьхна. Ваша кадыровцани барт бан беза бохуш. Я иштта цаьрца, но в этом тоне говорил, что цаьрцани придётся договариваться, строить республику. Дела да не строить. Хьуьлу ас хӀинца багарбина болу къонахой а, вай лидерш, истинный лидерша, церан завещание олу кхин цхьа завещание ю-кх, ас даже хазийта ю-кх соьга, к примеру. ХӀара тӀом дӀабаьлча, цхьа да волуьйтур вац. Хьалхалера тӀом дӀабаьлча, хилларг хир дац, аьттехьа. Хьуьлу атагӀа йолчу майдан тӀехь массара жоп дала дезар ду аьлла. Оцу тахана кадыровцаш олу цара, цара жоп дала дезар ду боху ду-кх. Иштта цхьа вай чёткий позиция ца хуьлий, вай гӀуллакх хир дац, вай Далла хуьлуьйтур дац и гӀуллакх. ХӀинца барт аьлча, хӀинца суна-м беза, валлахӀи беза, и барт хилийта, сайн са дӀадала кийча ву-кх со тахана. Суна и муха го и барт? Не надо играть в лидерство. Цхьа а лидер хир вац кхузахь, бакъо яц, вай цӀа дохчахьана, выбораш хилчахьана, тӀаккха хир ю лидерство, лидерш хир бу, тӀаккха хир ду и гӀант. Что тут надо сделать? Дукха бац бисна. Хилла йолу правительстве, депутаташ на пальцах пересчитать. Вот всех их надо взять, цхьа совет кхоьллина, цхьа иштта дӀакхехьа деза аьлла хета суна. Примерно то, что я вижу. А те группировки, которые продвигают своих людей, нийса новкъа ца боьдуш, нийса новкъа ца боьдуш, иштта гӀуллакх хир дац, иштта барт хир бац. Барт хилахь, барт безачаьрца бан беза барт, хьуьлу нигат цӀена болу нах буй, цаьрца а хила беза барт, шен позиция йолуш, твёрдая позиция. Бехкам билла деха дийцина. Селхана а элира, хӀинца а аьлла гура Финляндера. И Во, во, селхана, Кадыров. Селхана эфирехь ву и. Селхана эфирехь ву и, цо къамел деш, скоро я буду в Украине, бохуш, ну, приеду в Украине, аьлла, ас тӀаккха комментарий язйо. Цо хьалаваккха аьлча, цо хьала а ца воккху цо, дуй. Чё, после войны хочешь, что ли, поехать в Украину, аьлла? Ну, тоьхна со заблокировать во. Во. Хьан дашо тоже. ХӀинца цхьа эфир ю, вахийна, цхьа пайда боцу хӀумаш дуьйцуш бу. ХӀинца он меня называет оппозиционером. И оппозиционер, Анзор бохуш, сан цӀе йоккху цо. ХӀара хӀун ю сан цӀе яккха, к примеру. ХӀун яра иза, цуьнан эфир чохь, сайн гӀуллакх доцучохь, всё равно язйи-кх ас. Ас хӀинца телефон дӀатуху, иза хьаэцалахь, и поставь на громкоговоритель. Вуьйхари, цӀевелари, кӀайвелари. ТӀаккха ас, я ему пишу, суна гуш ву хьо, еш ши сообщение. Ас хӀинца телефон, юха телефон туху хьоьга, иза хьаэца, и на громкоговоритель поставь, ас олу ала дезарг. Аьлла. ТӀаккха он выключает эфир. Ведари. Юха ас как-то, ну, это полтора года примерно назад, телефон тоьхча ас элира цуьнга, хьажа, хьо мила ву боху ас. Хьо мила ву сан цӀе яккха боху ас. Хьо хӀун динарг ву? Какое моральное ты право имеешь называть меня оппозиционером, другого оппозиционером? Хьуна оппозиция хӀун ю мукъанен хаьа боху ас. Пример, когда ты под столом ползал, цу оппозиция лета а леташ схьавеана цу бацан с 94-го года. Тхайн ден уллехь волуш, хьуьлла, цига цхьа конфликт хӀумаш тара, ещё с Лабазановым. И я ему говорю, вот ты под столом тогда или бегал, или тебя вообще не было, суна хьан возраст ца хаьа. Ахь вуьйцуш волу, ахь, которого ты называешь лидером чеченцев, Ахмад, Ахмад цу вайн театрехь ву. Где вы были, бацан, оппозиции? СаӀидс бохучух кхета со дуй, барт. Кхета, Дела, нийса боху, нийса боху. Но. Пример. Вай цхьа хӀума аш дийцаш долу къамел, цхьа халкъе, цхьа настроение айалайта, цхьа халкъ кешнаш агитация ала ма ду-кх. Амма халкъе цхьа хӀумане сатийсаш халкъ ма дай, хьалла цхьа Кадыров хиларх, цигахь хӀинца тахана хьадаьхкина дуккха амираш ма бай кхузахь. Даже вице-президенташ цхьаьна, советник президенташ цхьаьна ма бай кхузахь хьабаьхкина. Уьш шайн тӀаьхьара бераш дӀакхийсаш, дӀаихна ма дай уьш, цхьа берашка, цхьа болчаьрга ахча дац, цхьа вараш чу бохкина, 11 шераш, 20 шераш, посмертно ханаш етташ, чу дихкина, дукха бераш цӀа даьхкина, цхьадарш аса кадыровцаьрца вийна, Байсаров болу дийцина, цаьрца юкъе йихна, иштта кӀелхьардовлий. Ну, тахана нахана шайн са дадайна кӀелхьарбовлур бу. Тахана цхьа накъост ваьлча хьалха Жовхар вийна санна, байракх ирх а йичи, паргӀатдаьлла арадовла долуш нах ма бай уьш. Ткъа тахана аш гайчу пример юй, лично кхуза Европехь болчу наха гайчу примерна, тахана последний Докка вуьйцучу хана, Арсанов ваха вуьйцучу хана, цу цӀахь хилла ву со. До последнего а ваха вийллалц, цуьнца вара гӀалгӀай махка хьуьнах йолуш, кхечахь йолуш, сержиш еш, цу ма-дарра хӀума дийцийш яц цӀахь. Нах бу са. Тахана аш гайчу пример ма яй наха хьаийцича. Тахана шуьга хьовса ма хьовсий нах. Аш дийцу къамел хьога хьажу, Закаевга хьажу. ЛадогӀа цара оха TikTok чохь хилла, кхин чохь хилла. Шу вошина къийсалуш хилчи, абсолютно хьо Европера баан пайда ца го царна цу цӀахь. ЦӀахь хилла, кху Европехь ца го-кх цхьаболчара, цхьаъ хьуна луш ву, важа воккхуьлуш луш ву. Со Францехь ву шуна тахана. Со кхуза цхьаннах лачу виъна вац. Ну, сан дог лаза аш, шу иштта волуш, со-м сайн дарбалах, сайн запчастьлах виъна ву кхуза. Алла, сайн йилахь Дала мукъалахь, цӀа ваха олий луш ву. Ну, тахана самоцийсве наха а дуьхьа, даима карахь Ӏийна долу ма дац вай, цхьана дена Дала мукъалахь, мукъадовр ду. ХӀара-м вайна тӀе хӀинца йиънарг Делан кхел яра. Вай цхьаллиг цхьа ожац ца вира, гӀоттайна волу Масхадов ожац ца вира вай, цхьа мула вара ваххабисташа цхьаъ алуш, вукхара кхин алуш, цхьа мулар цхьа тӀаьхьа ца гӀитташ, цхьа халкъ дӀа ца доцуш, ас хьан деций дон иштта лелийра. Хьан да ларва а ихуш лелла ву со цӀа виъча дон, с Первомайки цӀа виъча дон. Суна дукха хӀума хаьа суна. Кхуза хьабаьхкина болу амираш а кхин хьуна бакъдерг дийцахь, дог латуш вац, сайн амираш бу хьуна кхузахь. Сайн хилла амираш. ХӀун ала кхуза хьавеъча яздеш йолу иштта тӀамло хилла аьлла кехат. Валлахи-биллахи, и кехат дала нах-м бацара уьш. И кехат-м ца далира цара. Кхаллар далла шаьш бахара хьуна, хӀинца хӀокху тӀамехь хиллачу амира. Алхан-Юртара ву хьуна аса, ца яккха ас. Ша иштта кхаллар далла аьлла ма виъна кхуза. Кхаллар суна далла алахь а, айхьа. Аьлча, овшам ца дара, суна бераш далира со кхузахь, цуьнан боккъал ца яьккхичи, цуьнан кличка яьккхича со кхузахь. Дукха нахана вовшах ву, тӀамло бераш вовшах. Ну, суна ца лаьа, сан цӀахь нах бу. Ну, шу къийсабала а ца лаьа суна. Къийсалуш, пример, Анзор хьалацур ас. Пример, Анзор хьалацур ас. Тахана Анзор, цуьнан да дика вовшах ву, цуьнан да цӀенна хаьржина паччахь а ву, цуьнан цӀенна хаьржина паччахь ву наха, веза а везаш хаьржичара хаьржина паччахь ву, хӀара Анзор хьалха ву аьлла ца бо, Анзор дона, суна абсолютно вовшах вац дона, цуьнан кӀант хилар дац. Цо хӀун лелийна а ца хаьа суна, но суна цхьа хӀума хаьа. Шайн да цӀахь волчу хенахь, Анзор цхьана Европехь хилла хаьа суна. Кхин бараш иштта Европехь хилла хаьа суна. Ну, и то, цхьа жимма хилла шайн ден хӀума хир ду аьлла дийцича шуна ас. Ас Анзор цхьа хӀума хьа а лаьцна, Закаев гӀар хилла уьш, вуж, Беслан гӀар хилла уьш, бицан цхьа хӀума хьа а лаьцна, цхьа программа дӀаяхьа еза. Цара важий дена бахахь, нах оскорблять ца беш, Кадыров тӀаьхьахӀиттина бераш оскорблять ма де цхьадерш. ХӀинца цхьа пример ялор ю ас шуна, дуй баам бакъ долуш. Цхьа митинг хилира кху цхьа зударийн, цхьа бӀе зуда араяьлла вайн тӀаьхьара. ДагадогӀий шуна цхьа? Цхьана зудчун 15 ю шуна зуда. Цуьнан ши йоӀ ю. Марехь ю 15, ну, цӀахь марзхой, вежарий, деваша цӀахь ву цуьнан. Со Ӏачу юьртахь цхьаъ ву деваша. Цуьнан когаш лозуш ву кӀант. Аса ден цӀе ца яккху ас. Цу зудчо вигна кӀант вацара арми, митингахь хиллера зуда. Валлахь, бакъ ма ду, цуьнан кӀант хьа а лаьцна, дас ша вига, шайн кӀант инвалид ву, цамгуш ву, ша вига, аьлча, да ца вигаш, кӀант Украине вахийтира цара. Иштта нах, особенно, Анзор, ахь дийцича цкъа ца хеза суна, Ӏалис кадыровцы аьлла, я форма тӀе мел хӀоьхнарг бехве дӀаваккхо. Цигахь насильно бахана нах бу шуна. Ахчана бахана. Хьажал, Саид, Саид, сабаде, Саид, кхидӀа иштта дийца оьшу. Вов чохь дуй, вов чохь. ХӀинца Ӏела бохуш ву, эфир вести еш верг дуй, Бакаев Ӏела. Гуш ву суна, гира суна, цу меа водар, дӀавахира. Хьажал, вов чохь болчара это могут подтвердить, да вот даже я сейчас могу это сказать на русском, дуй, чтоб другие поняли. Мы никогда не говорили, дуй, что все вот там вот кадыровцы. Мы это объясняем людям. Объяснять я что, у него, дуй, насильно бохуш бу цига. 10 миноте хьавала шу кӀант олий дуй, 10 миноте хьавала олий дуй, дӀа а вигий, тухий машен чу а кхуссий, дӀагӀо, дӀагӀо ваша. О, и ду оха шо объяснять деш хӀумаш. Иштта хаза объяснять дан деза. ХӀунда аьлча просто дукха болу украинцаш буй, царна ца хаьа и хӀума дуй, царна ша верг а ци хьавеанарг лаа а лууш, уьш хьабаьхкина бу моьттуш бу уьш. Оха царна объяснить до по фактам, что это не так. ХӀунда аьлча уьш насильно цига дӀахьежош буй, вайна дика хаьа дуй, именно вайна хаьа дика. Дийца дезаш ду иза. Со хьавеана дукха ма яц. Со уже ГӀалгӀай мохк, массо а чохь Ростов, Волгоград, лечча кӀорда а дина, сайн уже кхин дан хӀума ца хилла, запчасть лаха хьавеана ву со хӀокхуза. Тахана дукха хӀума ду сан дийца, со тӀаьххьара ван Гилаев дуьхьал вахана хилла а ву со, доккха президент волчу хенахь, Гилаев чу ваьллачу хенахь, цигахь хилларг гина ву со, цара къийса долуш. Ну, тахана дийцаш долу хӀума суна Анзор, примерно тахана ас хьан хаьржина, нормально аьлла, хӀара Анзор ву шуна, хӀара хьалха вара аьлла ца Ӏаш. Цо хаза къамел дан деза, дерриг дийца а деза. Ахьа ма баххара, насильно, тахана ма ду вайн бераш насильно лигуш. Наркоман хилла, къаьркъа мелла хилла, цхьа нарушение яьлла хилла, любой хьалаца дӀаюгуш вайн. Боккха вара, жима вара аьлла ца Ӏаш. Да, действительно, Украине ас ладугӀу, луьй аш ца дийццехьара, вай ша вара Кадыров дӀавахар вай. Аш дийцарна, уже нохчой, нохчой, кадыровцаш аьлла дӀа ма хадийна цара. Хьалха чеченцы, чеченцы долчохь уже кадыровцаш хилла, чеченцаш ца хилла. Аза приятно. Ну, иштта хаза къамел дичи, дог ца даккхуш, халкъан дог даллахь шух. Валлахи, тахана ас дӀахатта, берашка дӀахаттича, дӀа а яха, дӀа шайн вошина барт бача лела ала. Народ же лучше простой стагана дика ма хаза яра хӀума. Чохь волчу хьоначул дика, арахь волчу стагана хаза нахана юкъахь волчу стагана. Валлахь, Саид, хӀара Анзор вац, хӀара Анзор именно ас. Вочу дехар дой, дац, первый дуьйна ас шу ваьккхина ву, хьан чу вахара, нахана объяснить дахьара аьлла дуй. ХӀара шен хан йолчу хенахь чу а волий, шен ма-хуьллу дуй, объяснять дан а варт. Вол чохь хӀинца дукха нохчий бу хьуна, именно дуй хӀинца вол чохь хӀинца на данный момент дукха нохчий бу хьуна вол чохь хевшина Ӏаш. ХӀара цхьаьна луьйш я вол чохь хезна аьлла дац, цхьамма хьагай хьала ала, ас тӀаккха хӀара стримаш юй, хьала а яккха дӀагайтийша йолуш ву со цӀа делахь. ХӀара цхьана дена вол чохь луьйш вац дуй, даже хӀинца тхойшина къамел дац, тхойшина, со метта Ӏаш ву кхара Анзор харцдерг дуьйцуш ду, да, ошин телефон дӀасатуху тхаьшшинна вистхуьлу тхойша дуьту, ну, тхайшинна къамел ду ошин деш дерг. Суна хаьа, цуьнан дагахь дерг хаьа суна дуй, цуьнан чуьрчарна дуй, тӀекхоьллина хӀумаш а хаьа суна дуй. Ну, всё равно хьо чу вахьа а хиъна дуй, цхьа дан упрекать веш вац дуй, я цхьана дерг хӀума бохуш вац. Да, хьо чу тхо вахьа а ховш, именно и вай цӀера дӀадахийташ долу бераш дуй, оцунна лаьцна объяснять доху. Оцу гӀаскхаша вайна тӀехь дина долу таӀзар дуй, оцу хӀуманна объяснять до нах, ца кхеташ болу нах буй цаьрга. Тхайн ма-хуьллу и болх дӀакхоьхьуш ду тхо чохь. Просто нахана дӀахаийта хӀума. Нах кхеташ шуна. Просто ца бохьуш, кхеташ ма бай нах. Дицдала ма, цхьана цхьаъ ма вац вай цӀа дохозе, саг вийзе. Сен примерно кхоъ вийна-кх уьш, прямо дӀа а вахийтина, прямо расстрелять вина-кх сен кхоъ уьш. Ас спецназ хилла ду шуна. Аса бохург хӀун ду аьлча, Саид, ас бохург хӀун ду аьлча, ахьа, хӀинца аша нахана, ну, вовшах лой, валлахӀи, ца луьйту хӀума. Оха ца боху цхьана жимма. Анзор, къамел деш хаза приятно дан гӀерта. Ну, всё равно Закаев шен ханахь первый замах суна чӀагӀ вовшо Закаев. БӀо йистан дикин, дикин тассавалла ву аса дуьхьал. Тхуна тӀе а юхуш Ӏийна ву аса. Ну, аш Закаевича цхьаболчарна ца хиъна иза. Закаев нахана дика стаг ма хета. Кхана къастор ду вай, цхьа Дала атто а бина вайн, вай тохара чу ма ду, муха вуьйр бахкира вай Ичкерия. Цхьана дена Дала мукъалахь къастор ву вай, вониг къастор ву, диканиг къастор ву. Хаза хӀуъа дина, бийца а ца бийцаш. Лидерство цхьа хӀума дӀаяхьа еза. Цара дена а хьийзор ду, нана оскорблять йийр ю, йиша оскорблять йийр ю. ХӀун дар ду вай? Вай нохчой ма ду вай, любойчунна хӀума ала кеч ма ду вай. Цхьа дика некъ хьочу стагана хӀума ала кечделла Ӏаш ма дай вай. Сатоха деза, хӀума а дац, бакъдерг дӀаала деза. ХӀинца хьан дашо дала, ахь боху, нана оскорблять йийр ю, йиша оскорблять йийр ю. Вот именно Закаев го буй, цара оскорблять бина-кх сайн уьш. Сайнаш бина-кх, тӀаккха ас хӀун де царна, а? Иза ду, тӀаккха, йо, ала дицделла яра суна. Суна хӀинца Докка Умаров, там, ладно, упразднил Ичкерию аьлла. Это ладно, дуьту вай. ТӀаккха Имарат дӀакхайкхош, и дуьйцуш вац со, но къонах а волуш, тӀемало а волуш, гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш ву, кхин хӀумма а дацахь, цунна мел хуу, цуьнгара хуу даьллехь, но тӀаккха иза Кадыров царна телефончул къамел деш, газ бохуш къамел деш ву. Оцу хьакхе хуьрске боху цо Умаров Доккина иза. Вай муха хуьлу тӀаккха? ХӀинца и ахьа ма баххара, со кхетахь муха боху? Хьайн дог лаш боху ахь. ХӀинца потом разберёмся бохуш, и цхьаъ вай сен вуьтур ву, да, муха тоьттур ву и циге? Хьол, хӀинца цуьнан го бу, ас хӀинца сих волу со. Цуьнан го бу, вот один единственный остался бохуш. Почему это? Не надо тоже оскорблять вай нохчий. И дукха бу-кх вай нохчий къонахой, кху юкъахь, вай нохчий къоман юкъахь шорта къонахой ма бу. Цхьа Закаев дисина Ӏаш ма дац вай. К примеру, ас дуьйцуш ца боху суна, цхьанне стагана де ца хаьа, и сан характер юкъахь а дац и. Но со кегийча, сан нана кегийча, нана юьйцу цара по сегодняшний день. Дена хӀума олу гӀерташ, муха олу хаьий хьуна, Масхадов Ельцин куьг ду делла. Хьуьлла Москва. Кстати, со а хилла цу встреча Москва, 12 мая, 97 год, мирный договор подписать еш. И куьг сен делла бохуш. ХӀинца мостагӀчун куьг му сен лаьцна. ХӀинца и дуьйцуш берш шаьш ша ма бара и куьг лоцур долуш. Милли валахь цо вайн. Многие хотят, вот. Цхьа къамел дан вахана вац цига. Ву дера, къоман дуьхьа ма вогӀу, и дела цхьа бахьана дан вогӀу. И тахана Закаевн гонахьа болу нах бу и хӀумаш дуьйцуш. Луьйш бу уьш. Луьйш бу. Анзор. Дийцур ду, дийцур ду, Анзор. Цхьа хӀуманна. Просто цо дийцира аьлла, витанша Закаев, хьажанаш, тахана хьан да чисто выбрать вина ма вай. Никогда сан жизнь, иккулгӀа дуьнен тӀехь суна хьахийтара, самый безграмотный стаг ву со. Хьан дена кхаж тесина ву со. ХӀунда аьлча, юха хьан дена мел дийцуш дерг. ЖамаӀат цу хана ваххабисташ бара, шинца ма вай тӀаьхьарчу хана жамаӀат алу цунах. А цара хьан дена мел оскорблять баш, шина-кхаа дакъе бекъа а бан лелла ма бай вай. Тахана хьан ден матте со хиллехьара, со хиллехьара, примерно бу ас, сан сатовр дац цига тӀом бан, ас дахьа а дан, цу халкъана чу дена а хьажайна, со ара а вала, дӀагӀур вара, хӀара ву шуна, хӀара паччахьалкхе аьлла, Тохла оццус оскорблять вархьама, да, хьуна хаза хир ма ду, хьал дехьара, ваххабисташ цхьаъ лийцуш, шамилгӀаш цхьаъ лийцуш, иштта лела ма лелари ву, иза хьан дена, тахана хьан да до последнего ша виллалц Ӏийра. Да, Дала гӀазот къабулдойла. Доккха ша виллалц Ӏийра, Дала гӀазот къабулдойла. Доккха и тхо последнего ГӀойчи аьлла, шу кхо ГӀойти аьлла, ГӀойчи аьлла, шу кхо. Последний цигахь вошаккхетта ду тхо, цигахь дӀакъаьстина тхо, Гилаев чу вагӀуш волуш, цигахь дӀакъаьстина тхо. Валлахи, биллахи, дона, Гилаев чу вагӀуш дукха дерг цаьрца барт ца хилла, юха аравала ма вартира, Гилаев чу вагӀучу хана чу ваӀа лууш ма бацара, доккха суна ма хилла дукха. Ну, уьш иштта хиллахь а, цхьа программа хьалацийра, дӀахьо иштта цхьаммо. Цара нанна а йийцура, йийцура, хьо хьан нанна а йийцура, хьуна а йийцура, хьан дезална а йийцура, хьуна кхаллам. Хьуна дийцура, ца хилла, тохана нохчой ма дай вай вушин. Хьо хьан цхьа сом сов хилчи, хьуна, хьан хила а ца луш нохчой ма ду вай, вай амал ма яй иза. Ну, цхьа программа дӀахьош, хьалеш дитина, яхь цхьа яхи рубати. Да, ему надоело, ну, рубати ша лелачу хана лела ма леллай. ДӀавехкуш лелла, хӀума лор ца хиллахь, санитар ца хиллахь, бинт яхкуш лелла. Ну, ша лелачу хана лелла, йиттанаш а рубати, шен лела кхунца вахьа, цӀа яхна. Вайн дан хӀума дац, ну, оскорблять. Ахьа виччи, хьан, хьо вахь вожакх, Анзор. Со хьакъил ву, со воккха ву шуна, ханна а воккха ву со, воккха, воккха ву, уже вала хан йолуш ву. Хьан авторитет, вахь вожа, ахьа хӀуманаш диччи. Хьо начало волаваллачу хана, массо а, Масхадов кхант ву, Масхадов кхант ву. Со ма шуна цхьанна а рази ма вац, шу хьалхе хьабахкинчу хана, массо а цӀахь волуш хьабахкинчу амирашна хӀетте а рази ма вац, со ма. Цигахь юха уьш баллачул тӀаьхьа минаш йохкуш, некъаш лелхийча, лела ма лелийна нах. Цуьнан вахана, цхьана некъ бахьана леарх суна, аш бехк ма билла, со дукха хилар со, тохана мел чу ца валийта. Сайд, хӀун некъ бахьа беш бу, цаьрца цхьаьна, тхо тхайн некъ дӀакъоьруш ду тахана. Цаьрца хьо ца баха ас, аш хӀун бахьа беза, цхьа политика а йиш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Да, карт а ву, карт а ву. Саид ву. Саид, мила ваххабисташ буьйцу ахь? Ну, хьалха, нача вайн тӀамаш долча, вай цӀахь долча, первый тӀамаш долча, ваххабисташ ву. Аларе вай цара. Жовхар Дудаев и дӀабуьйлуш хенахь, уьш ша берш и цхьаьний бара хьуна, и чекхбовлуш хенахь, уьш ша берш и чекхбевлла хьуна. Ца и да а боху. ТӀаккха хӀинца и ахь дуьйцу хенахь со хьош ву хьуна. Ваххабисташ бохуш нохчийн къам декъа ма декъа. Тахана массо а къам миска нах масхадовций бара хьуна. И миска нах байна гӀо деш бацара, и мел верг дӀавирзинчу хенахь, тахана эцу гӀазкхашна марваханчу хенахь, цуьнца биснарш ахь буьйцуш болу ваххабисташ бу-кх эцу лично Масхадовна юххехь биснарш до конца. И санна ша берш дӀа а хилла, Дала декъала войла. Амин. Хьажа, суна дика хаьа хьуна, суна дика хаьа хьуна. Суна дика хаьа хьуна, аш санна, аш цхьа ваххабисташ бохуш, нохчашна юкъахь къастамаш бо. Ма бе къастамаш. Уьш шайн Делан дуьхьа къахьегна бу, шайн Делан дуьхьа дӀабахана. Бу уьш. Делчарна тӀаьхьа Дала гӀазот къабулдойла. Амин. Дала баллачарна Дала гӀазот къабулдойла, везан Дела. Ша мел волу Ичкери гӀуллакхана волчу. Тахана начало тхо индейцаш дара. Народный ванех дина группаш цара цӀераш ма ца вай суна. ЖамаӀат яра цигахь, хӀинца тӀаьхьара бен ца хилира, жамаӀат цу хенахь ваххабисташ алура, тхо санначара. Бара зухьал, бара Масхадовна, луьйш бара Масхадовна. Сабаде, Саид, Саид, хьан дешо дала тӀаккха шу хилла, суна ваххабист баьхна тӀаккха, значит, иштта нисло-кх. Ма дийца, ца догӀу, ма дийца, цхьанне дас ца баьхна ваххабист. Вайн юкъахь къастам беш гӀазкхаш долийна хӀума дара иза. Дара? Аса, иштта нисло-кх, да, со вара. Ваххабист хьаваьлла, Масхадов бохуш, уже дагадогӀу, цуьнца переговораш ца буьйцу. Дала декъала вай, хӀун ваххабист хьаваьллера? И цхьанне ваххабисташка а ца ваьлла, ша дӀаболийна болу некъ а чекхбоккхуш, эцу хьуьнах хьалавахана-кх и. Мел волу и жамаӀатехь хилийла уьш, ваххабист хилийла уьш. И дӀаболуш болу и некъ шайн эцу хьуьнхахь чекхбаьккхина, эцу хьуьнхахь дӀаболийна цара, эцу хьуьнхахь чекхбаьккхина, Дала декъал бойла. Дела, цара, хӀинца биснарш бу ваххабисташ. ХӀинца биснарш бу ваххабисташ. Вот хӀинца бу ваххабисташ. ХӀинца цхьа а висина ца висина, пока лоч Ӏаш бу. Кхуза Европехь ховшарчу мега кханаш бисина а бац, пока дӀалоч Ӏаш бу, цхьа аьтто хиллалц. Вистхила йиш яц. Ваххабист, цкъа хӀун алур вай начало? Оцу хаттабичара хӀун алур вай начало? Валлахи, биллахи, таллахи ца хеза-кх суна, Кадыров валлал цхьана цхьанне меттехь ваххабист олуш, цхьанне бусулба стаг. Беной бар, гӀорлой бар, хьалрой бар, массо а кепара екъаелла жамаӀаташ яра, массо а кепара разных партиш яра, левый сектор, хӀун аьлла, правый сектор, теркистер сектор, восточный сектор бохуш. Ну, цкъа а цхьа а ваххабист вуьйцуш ца хеза суна, Ямадаев боху, мудди юкъаяллалц цкъа а ваххабист юкъадаьлла дац цхьана, Ямадаев юкъаялла хилла хир ю-кх, Ямадаев юкъаялла хилла хир ю. Ямадаевн хабар ладугӀуш товш дуй борша стаг? Ямадаевн хабар ладугӀуш. Вот и ду. Суна ца хаьа, ну, суна цхьа хӀума хаьа, тхайша лелар хаьа суна. Цу хенахь жамаӀат вайн тӀаьххьара уже жамаӀат аьлла дӀадахийра гӀуллакх. Къаьсттина нах ма дарий, цхьабарш индейцаш бара, цхьабарш гвардия, национальная гвардия яра, хӀара кхара Милора Хамбиев цхьана гуллучу хана. Со ма вай цигахь арми гулъеш хилла дуьйна, ховш хилла. Мегаш ду, и первый хьан чу веана волу, Нохчийчу хьан веана волу Ӏарбой тӀе буьйцу хьуна вай. Первый хьан вай махка хьан веанарг Масадовс, массара декъал веш Фатхьи бохуш, Дала декъал вай, Дала декъал вай, вай чу цхьа а тӀом бохьуш ца веана, цхьа а вен бохуш ца веана, легӀаьскхи байа ца баьхна цо, Фатхьи бохуш верг ваххабист варий тӀаккха? Цу хенахь жамаӀат аьлла группа яцара. Вай Нохчийчохь мел хилла волу КГБшни молла вуй, тате, тапчанаш оьхкина, ши удостоверенеш йолу. Царна ваххабисташ вара, мел волу бусулба стаг бусулба пачхьалкх еш верг. Царна бусулба стаг вара, бусулба пачхьалкх еш верг ваххабист вара. И хӀума дацара. Лично тхи юш, ас фамилишций вахьа буьйцу, оцу хенахь ас бусулбачу наха тӀом болош хенахь бара, и нах, и баккхий нах хьалха а баьхна, первую очередь хьаьжа юкъе тоьпаш ца еттий, цара кегийрниша маьждиг чу воьдуш верг, спискаш еш, второй тӀом долчу хенахь чу бохуша, гӀазкхаша дӀабаьхьира. Цхьа а герз доцуш, тӀом бина а воцуш бусулба кӀант. Цхьа хӀума дина воцуш. Дукха берш. Ванах тхо юртахь дита а ца дитина, ваххабисташ бу аьлла, тхан баккхийчу наха, юртара баккхийчу наха ваххабисташ бу аьлла списокаш дӀа а елла, Масхадов волчу хьалабаханчохь, делахь тхо ваххабисташ ду, тхуна иштта, иштта цӀахь тхо дуьтуш дац, тхан баккхийчу наха арадовла аьлла, арадовла аьлла аьлча, валлахӀи, эцу Масхадовна тешам бехк ма бинера эцу баккхийчу наха. И КГБшна молланаш. Шайна хьалхара кхош дӀа а кхуьйсуш, догӀу совет Ӏедал долчу хенахь цаьрга жайнаш дагӀуьйтуш, церан жайнаш санна лелаш болу Ӏовдал лайш буй, эцу лайша мохкана мотт бетташ, чубалийна гӀазкхий бара, вай бусулба нах, вай бусулба пачхьалкхехь къахьега болу Ӏедал долчу хенахь подвалаш чохь дин Ӏамош лелла болу нах бахьийтира, уьш бу-кх аша буьйцуш болу ваххабисташ. Со кхетира, хӀинца гой, ваххабисташ бу бара. Со бусулба стаг ву, аша ваххабисташ аьлча, суна новкъа до Нохчийчохь ваххабист хилла вац. Ну, ас ваххабист ца хилла ца боху, вай декъадар дара вай боху. Так, Халид, Саид, хьовса, дӀадерзадо вай хӀара хӀума, ас хӀума дерзадо олуш верг. Саид, хӀинца хьо оцу чу оьна кхета цхьана а бохучо кхета ду, хьайн барт хила лаьа хьуна дуй, но суна цхьана хӀуманна реза ца хилий со дуй, воккхалахьа, иштта аша оцарна гӀоле, хӀокхарна гӀоле гӀовшалла йой бохуш, иштта ала ду, тхо цхьанне луьйш дац, и цхьаъ ду. ШозлагӀа, и селхана а ву цхьа кӀант чу веана, хьо Ӏаш волу Анзорик, цхьа батальон создать е, Украине дӀавай, цига цхьа батальон создать е, хьан да къонах чекхваьлла, цуьнга ала дезаш дӀаелира оха. Со цхьана хӀуманна тӀехь ца кхуьу, хьо чу догӀий, и санна болчу наха дац хӀинца, примерно сан гӀуллакх дац, цхьаьнгге баха дуй хӀинца, допустим, элементарно боху сан. Хьоьга ала йиш йолуш вац со дуй, цхьа батальон создать е, типа, ну, хьалхавала, тӀом бе, хӀара де бохуш дуй. ХӀунда аьлча со сай и хӀума деш вацахь, сан дуьхьал со сай хьалхавала ма везий со. А хӀара Халидна, сан Халидох соьга харцдерг дуьйцуш долуш дац, хӀара Халидох чу вогӀуш ву сих-сиха. Хьо чохь а оха тхай галуш а, тхай болх дӀакхоьхьуш ду тхо. И гӀазкхи муьлш ма хаийта, вай бераш аса Украине дӀадохуьйтуш долу, уьш муха дохуьйту хаийта, уьш хьийзош буй, вай цӀахь вай къам хьийзош дуй хаийта, тхай ма хуьлу дуй, иштта оцу тӀе дохкуш ду тхо дац. Закаев царна кӀезиг бала бу сан дуй, сан личашна. Суна и Закаев дац, хьуна бакъдерг деза, валлахӀи вац, вай тӀаьхьа хи шиъ оьшуш дерг дуй. ХӀунда вац, цо йина йолу интервьюшка аша ладоьгӀчарна юкъа шу кхетар ду, сан санна шу дог-ойла йинарш елахь санна дуй. Суна сайн бусулба нах дукха беза, уьш муьлш балахь бусулба дуй, суна в первую очередь сан дин ду. Сан просто сан дин ду суна в первую очередь. ХӀунда аьлча со бусулба ву тахана Дала мукъалахь. ШозлагӀа сайн къам ду сан. Сан къам ду, сан латта ду. Но АллахӀ гергахь первый дин ду сан хила дезаш. Дин ду хила дезаш, бусулба нах бу хила дезаш. Но бусулба наха точечно байа бохуш волу стаг вуй, я АллахӀ, Дала гечдойла цунна. Соь алур дацара, оцу кепара хӀума дуй, точечно иштта бомбанаш тухуш и нах байа боху ду и. Бусулба нах ма бай, и байа бохуш долуш. Муха бохур ду бусулба стаг? Шу бусулба ду, шу дас тахана дукха дерш. Дукха дерш шу тахана бусулба ду, шуьга алур дуй, аша тахана, например, точечно удараш еш, именно тахана бусулба нах байа бохуш, и къамел муха дийр ду? ТӀаккха хӀора стаге шен хӀума ду, оцу Закаеве шен некъ бу, шен каш ду цуьнан Дала мукъалахь. Вуьжа веш ву. АлхьамдулиллахӀ, хӀора стаг шен каш долуш. Сан сайхара ду иза, хӀора стаге шен ду. Ой, цундела Ӏадитур ду и хӀумаш дуй. ХӀара Анзор, волчу иштта вало ас дуй, телефон дӀа а тухуй, Анзор, хьан хан ялахь, хьан вон а волу. ХӀунда вало? ВаллахӀи, вало дац, кху нахана дӀахаийта дуй, цхьацца хӀуманаш дӀахаийта. Хьо чу бохуш вайн сан керста нах буй, украинаш хуьлу, допустим, вот украинаш дӀахаийта, вай террористаш доций, вай бандиташ ца хиллий. Хотя, тахана а дуй, дукха болчу нахана вай действительно вай террористаш ду моьттуш бу, тахана дукха болу нах дуй хӀинца а. ХӀунда аьлча хӀетахь вай цӀе дӀаяхана. Начало вайн оцу украинцаша цхьаьна лийча чеченцы, чеченцы алуш ма дарий? ТӀаьхьара шу къамелаш бахьанехь, вай хӀинца кадыровцы и чеченцы къастийна ма дай вай? Вот мы вот, я щас говорю это на русском, мы стараемся донести до всем. Тамерлан, мега ас. Сай, динца муха ду хаьий? ХӀинца данный момент, Дала декъала войла Масхадови, Ли Джовхари, вай и тӀом болуш хенахь, вай Нохчийчохь и тӀом болу валеш, цхьа а паччахь вацара хьуна. Вай къоман хир долу зе, зулам, вай чохь хьийзор долу къам, и массо а ма дукха дика хууш бара. Мы тогда, ахьа ма-аллара, мы простые людины, нам до этого далеко было. А уьш шайн вышли стратегические, массо а кепара академиш яьхна, и гӀазкхий, церан муслимаш йовза а йовзуш нах бара. Таханлерчу дийнахьа юха тӀом болабай аьлча, вай къам ма кӀадделла. Вай кхин тӀом бан хьал дац вайгахь. Вайна чохь тӀом оьшуш бац, ну вай гӀазкхашна чохь хуьлу и тӀом, вай цунна реза ду-кх. А мила ву царна дуьхьал тӀом бан лаьаш? Да, вот, вот, ас ала хьийзо. Вай тахана хӀара ваххабист ву, хӀара суфист ву, хӀара вакхабист ву, хӀара къакъабист ву бохуш хилча, вай цкъа а тоьлур дац, вай юкъахь даже и долу питана дӀадаккха толам ца баккхалуш долу. Тем более гӀазкхи чу каглур бац вай, вайна юкъахь хӀара питана дӀа ца даккха. Вай хьалха йина йолу ошибкаш чӀогӀа Ӏама а Ӏама, тахана украинцашка шу тӀом бан лаьаш дуй, делахь, тхо шуьгахьа ду, оха всю жизнь бина 400 лет ду тхо тӀом беш. Оха шу бакъ дохку, короче, аша байш. Эцу гӀазкхи чу баха а ца баьхна, а вай шиъ къонах вахара чу, Радуев вахара, Басаев вахара. Цу гӀазкхи дозанаш хадош дӀа а бахана, гӀарт аьлла шаьш бохучунна тӀе а доккхуш, цӀа а баьхкира. Цхьаъ мукъане эцу Украинех ваьлла, эцу кхечу къоманах ваьлла, эцу ИбрахӀимина дина, эцу Дагестанах ваьлла, цхьа къонах вала ца мега, эцу Будённовский ваха. Всю жизнь нохчий бу те эцу баха безаш. Вар вац, нохчой санна, цхьаннахь а вар вац. Вот так, тахана дӀо хӀун дина, Палестинехь хилча хьан, вот тхо бусулба нах ду бохуш кхийсам елуьй тохара. Вай нохчий ма барий бусулба нах, вайна кхийса ца елийтина. Цундела уже нохчий зӀамига хьехале дуьйна, хьовса вай кхечара хӀинца хӀун до кхидӀа. Вай дӀакхийхьира, вай дайша дӀакхийхьира. ХӀинца юха вай хьалагӀаттина, вай ирх карахӀоттина, вай вовшийн тӀом баьлла, хӀаллакдича-м атта-м дара царна, юханехьа вай биснарш, хӀара Ӏовдал нах дан битта бан. Но хӀара дӀа жима дийна биснарш мукъане, Делан дашна гал ма довлаш, тила ма лолаш бохуш, до Ӏарбойн махка а йолуш, хьалакхуьуш молодёжь ма ю, и дин хьехар деш. Массо а агӀор вай къам гал ца далийта гӀерташ. Ткъа гал доккхуш ма ду, страшно. ХӀунда доккхуш ду? ХӀинца гой хьуна, бехкалина бохуш болу украинцашна хьалха хоьхкуш нохчий бу. Вай нохчий хахка деш хилча-м вай дукха меттигаш яра уьш хахка. Иза Украине хахкале. Вай уьш бе молодёжь ма ю. ГӀора йолу молодёжь ма ю. И вай тилвелларг, галваьлларг до, тхан юьртахь хьалха хилла цхьа ситуаци ю, Сибрех бохуьйтучу хенахь, нохчий, и Сибрех бахийтале, вай цхьа къонах вара Султан бохуш юьртахь. И балигӀ ваьлла вара, и Сибрех бахийтинчу хьалакхуьуш лаьтташехь, и совершеннолетний вац и. И до нападенеш еш, складаш грабить еш, мискачу нахана дӀасадоькъуш, и хӀумаш дац, вай эцу хенахь Сибрех бахийтинчу хенахь вай нохчий хӀинца, и 23 февралина аьлла вистхир ву. Сибрех бохуьйтучу хенахь дуккха гӀалгӀаша, нохчаша юкъахь, хӀинца и къастамаш бина вайн гӀалгӀай нохчий аьлла, хӀинца иштта аьлча кхетар хир ду-кх, вайнах дара вай эцу хенахь. Церан къонахоша, вай къонахоша лачкъа а деш, совет Ӏедала мискачу нахана чу а дош цхьа вовшах бертахь Ӏаш дара. Даже до истори юьйцуш хеза хир ю-кх шуна хӀокху интернет чохь. И цхьана гӀалгӀайчо, ва, ван шайн хӀусамаш а вехкана, цунах цхьа Победа машен а эцна. Эцу Победа машенца шайга цӀа мел кхехьало адам цӀа кхехьа-кх цо, шайн шотах бензин дуттуш. Оццул вай маьрша довла хиъча дац, оццул вовшийн дезаш къахьоьгуш ду. Но хӀинца и машенаш а эцна вовшийн сийна цӀерах кхийса гӀерташ хьерадевлла ду-кх. И даржана, ахчана а тӀехула. Ӏехавелла, тилвелла, и вахна ма гӀо эццехь дукха вахарг аьлла совцо безаш бу. И Ӏехийна, и тиллийна или и кхерийна, ас хьан цӀернаш бойур бу хьуна аьлла, цуьнга хӀума ма даьллинехь вай Ӏедало деш дуй хаьаш ма ду. ХӀуъа любой параграф яй. ДӀахьажош ма ву, цхьа дина бахьана доккхий. И тагама вай муьлхха маӀарш тийсий, къовзийчий, вай цхьа гергарлонаш долуш нах бу вай, вай нахана юкъахь, гӀалгӀашна, нохчашна юкъахь. ТӀаккха и шайн вай гергара нах дӀабуьгуш буй а хаьа вай. Вай дуьйцучу хенахь вай гергара нах дӀабуьгу олу, а и дӀабиггарш уьш Делан мостагӀий бу олу. Цхьана агӀор дагардича, вай ду и бехке уьш хиларна Делан мостагӀий уьш балахь. Дала дика ду, ас уьш Делан мостагӀий бу ца бах, бац а ца бах, ли бу ца бах. Со хьафиз вац, ли Ӏалам долуш стаг вац. Ну, и гӀу, и къастамаш беш хилча, вайга и барт болур-м бац. Валлахь, и фат, къастам беш бац, Дала балахь. И сан къонахой цӀахь вист хуьлуьйтуш балахьара, тахана хӀара зулам хир дацара вайн. Вай деш болу Ӏилма долу бераш хьалдолу дуьтуш дац, хьал ма ваьллинехь, хӀара ваххабист ву моьтту цунна олий, моьтту цунна олий, хӀун вай вуьйцуш ма ву цара. Шишана тӀе а хаьа вай, вехьа хьийзош ма ву, зим бага гӀаттийнарг. ХӀан, Халид, вай цӀахь муха ду, хӀан, и дин, сан дин Ӏамийна стаг вуй, нагахь санна цо первый Ахмат сила ца боху, всё. Иза уже, ахь ма боху дуй, вукхерах ву олу. А? Ваххабист ву олу, а хьо тӀаккха мостагӀа ву олу. Ва тӀаккха и цуьнга и алийтан дуй хаа ма деза вайна. Цо ша шайгара. ТӀе ма ду ас дийцича дерриг, деза дерг, дерг. Цундела и цхьаъ а воьдучу хенахь соьх ваххабист хилахьара, соьх или со Делан мостагӀа хилахьара аьлла воьдуш ма вац и, воьдучу хенахь. Цхьана хӀумано тӀевуьгуш ма вай, хьалха дара и шайтӀа адаман тӀаьхьадерг лелаш. ХӀинца шайтӀан тӀаьхьадерг лелаш адам ду, гӀо дехьа суна бохуш. Так. Короче говоря, дӀадерза вай. Барт хилар, дика дара барт хилар. Ну, иштта цхьа вайн юкъахь хӀинца данный момент ли вийца да, ли бух боцуш нах бу. Со нохчи ву олий, хьан эцу нохчашна эцу Анзор хьуна а гина-кх, хьан дас лично последний Ӏаларахьа до газон яра, и зил яра, и передвижной телестуди яра, хьалайоккхуш эцу го тӀехь. ТӀаьхьа цунна интервьюш, запись еш, и дӀатоьхуш хенахь со ву хилла. Эцу хенахь олуш дара, вай нохчаш юкъе нохчийн мотт Ӏамош, хӀара вай гӀиллакхаш, Ӏадаташ дохо. Вай динна просто вовшийн, просто страшный институташ ю болх беш. Шайн доьзал ларде, шаьш за границей дӀакъовлучаьрга а бах бохуш. И последний интервью ас лично копи шаьш дӀасийхи, шайн доьзалш ларде, шу за границей дӀадахча, шу кӀелхьардолуш ду моьттуш делахь, шу хӀаллакдина, шу доьзал использовать дуьйр долуш, оццул боьхамаш ю хьуна вайн чу йирзинарш аьлла. Да. ТӀаккха вай доьзалш использовать деш, кхин цхьа йогӀий, цхьа фальшивый, цхьа хӀун ю яц а ца хьаьжча, шайх Ӏабдил, Ӏабдил, Ӏабдил олий хьа а йогӀий, хьан кӀант мостагӀа ву хьуна, Делан мостагӀа ву хьуна, тухий ве. Вай вовшийн дайана кхачадой? Всё, Нохчийчоь хуьлу яц, Ходорковскийна и важа йина йолу хӀун яра, и жӀаьла хӀун ду, хӀинца и чохь йина йолу, точно, любитель вацара цаьрга ладогӀа. ХӀун яра цуьнан, ала? Навальный. Навальный. Уьш Чечня нам без чеченцев нужна бохуш Ӏаш болуш витта, ма бу вай вовшийн хӀаллакдар. Вай вовшийн такфирш дитта. Вай галваьлларг вара дайша дуьйна дӀа. Закаев хилийла, важа хилийла, вай Ӏилма долуш нах бу, баккхий нах бу, хьан вала хӀинан вастӀе. ХӀара некъ ахьа лелош хенахь, дӀаболуш хенахь хьоьтар къонахой барий? Бара. Цара лелош бара хӀара некъ барий? Хьо церан некъ лелош ву или хьайн некъе ваьлла хьо? Сайн некъе ваьлла, дӀаволла та, короче, олий, дехьа а ваккхий, хьажа юкъе зелёнка хьалкхий дӀа ма вахийтара. Шайн нах совца ма буьйлий? Цуьнан шен хан ю, шен хан. Гал ваьлла, нислуш меттиг ма ю. И Закаев ваьллехь гал, или Анзор ваьллехь, Делан дуьхьа ма вала гал, Ӏа тӀе хӀинан вастӀе, вайна къоман зулам хила аьлча, ца кхетар волуш цхьа а ма вац. ХӀунда аьлча къоман къонахой бистхилча, таппале Ӏа тӀаш ма ву шайн нийса воцург, Ӏайчу меттиг ма ю. Вай юха-юха, юха-юха, хӀара, хӀара ву, хӀара, хӀара ву, и нийса дац вай, иштта политика лело ца еза. Вайн юкъахь долу питанаш лело деш, совцо деза. Суна эцу чохь мел вийна волу кӀант, мел волу вийна йолу йоӀ, валлахӀи, Дела ворхӀ, суна сан йиша, ваша ду уьш, но хӀинца хьан лелош дерг хьаьжча, нохчи ву ала эхь хеташ, нохчи ву ала кхоьруш. Нохчичо мотт тоьхна, хьо ваххабист ву ала вахана кхоьру хьо, или хьо хӀун дина, радикальный террорист ву ала кхоьру хьо. ГӀазкхичун со ца вевза, ас ву вевзаш волу нохчичо со дӀало. Да, Халид, сабаде хӀинца, хӀинца, хьуна цхьа ответ ца деш, со Ӏовр вац. Так, Алекс, к сожалению, у тебя там мало подписчиков, да? Ты хотя бы определись, кто ты есть. Ты украинец, ты русский, ты папуас, ты Наташа. Кто ты есть? Хотя бы определись, чтобы я мог тебе ответить на твой вопрос. Ты тут пишешь, почему где-то было, я Аллах. У меня вопрос, почему кадыровцы едут в Украину нас убивать? Если ты украинец, да, дорогая ты моя Наташа, я так тебя щас назову, потому что ты не украинец. У меня тоже к тебе вопрос. А почему к нам ехали на стороне Российской Федерации около 70 тысяч украинцев нас убивать в своё время? Щас, на данный момент, Алекс, ну, на территории Украины есть шесть чеченских батальонов. Вот именно шесть, которые воюют щас за твои земли. А ты где-то, наверное, сидишь в Европе, да? Я так понимаю, да, Алекс? Ты же у меня Наташа, да? Ухлятка, да? Или как там это говорилось? Ухлянка, которая сбежала с Украины и сидишь где-то в Европе. Вот и сиди себе там, в Европе. Хорошо, если ты в Запорожье, да, напиши мне в личку, где ты именно в Запорожье, а я сделаю так, что тебе объяснят в Запорожье, да, что к чему да как. Могу ещё добавить, сказанному Темирлану. У тебя, наверное, есть столько же храбрости, и для тебя открыты все границы России. Сделай подвиг, хоть один украинец, как Шамиль Басаев. Поедьте кто-нибудь в Будённовск, остановить эту войну. Есть у вас такой герой, кто может остановить эту войну, и она остановится, иншаллах. Чтобы как такой диверсионный акт совершить против России, поехать в какой-нибудь Будённовск, я не знаю, Владикавказ, куда хочешь поедь. Если у вас нету смелости куда-то поехать, вторгнуться в Россию, значит, не призывайте куда-то идти против кого-то. Сабарде, Али, сабарде. Яким, если ты тут можешь подняться, Яким? Тут сейчас к нам одна девочка тут сидит, потому что я по-другому его не могу назвать. Он говорит, что он с Запорожья, да? У него есть претензии, как говорится, к нам. Я хотел бы, чтобы ему, ну, сам украинец ответил на его вопрос. КӀентий, буьйса дакъа лерина. Дала барт цхьаъ бойла вайн, Дала вовшийн деза ницкъ лойла вайн. Алекс, Алекс, зайди со своего основного аккаунта, да, поднимись сюда, Алекс. КӀентий, валла соьга. Цхьа, цхьа, цхьа хӀума дац. Вай хаза къамел дича, хаза барт болуш дича. Дела реза хила шу, Дала сий дойла. Васери. КӀентий, валла, йогӀу тӀаккха. Цхьа хӀума дац, цхьа хӀума дац. Это у тебя не основной аккаунт, Алекс. У тебя там всего лишь три подписчика, да? Так что не смеши, пожалуйста. Уже насмешили вы меня давным-давно. Ответ лита, Темирлан. Делла, нохчи. Садион, цхьа минута. АлгӀерчу, эц абони майрал кхечир, эц украин чех шай тунзгӀой ба. Валла, эц борш нахана и букъ тӀехь и хӀума ца дуьйцуш, хьуна эц бухахь кхин йисан хӀума шур йона. Валун ахьа цхьай тунзгӀой бен церан. Полица нохчашна и пайда боцу хӀумаш. ТӀегӀой дӀаала ба, вот. Дела, Алекс, Алекс, смотри, вот сейчас поднялся вот твой земляк украинец. Вот он украинец, я знаю, что он украинец. Вот спроси у него то, что ты спросил, он тебе ответит достойно. Что там, кто там хочет? Да вот Алекс имеет претензии к нам, почему вот сейчас едут, ну, там, типа, чеченцы, да, убивать украинцев. А, ну давай, Алекс, де ты? Кадыровцы, чеченцы. Он говорит, что он где-то в Запорожье живёт, хотя я в этом сомневаюсь. Давай, Алекс, куда ты пропал? Заходи. Да не, у него там подписчиков нету. Ну, по-моему, это левый аккаунт. А, он там просто пишет, ты имеешь в виду, да? Да, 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 да. Я ему сказал, как, поднимись, ну, с основного аккаунта есть. А він ж пише, он пишет, видишь, я знаю, что чеченцы за Украину воюют, за что уважение. Не, это знаешь почему, Андрей? Я ему, ты мой характер знаешь, да? Да, да, я просто не смотрел, там, извини, Тамерлан, я просто только что зашел, я услышал, я думал, что там кто-то сидит, короче, что он говорил вообще? Не, я ему, короче, как он написал, я ему ответил, потому что ты знаешь, я за словом в карман не полезу. После того уже он начал по-другому сейчас петь. Я даже спросил, не, я даже ему сказал, чтобы он мне написал, где он именно в Запорожье, потому что я бы сделал так, чтобы те же самые чеченцы подошли и объяснили бы человеку. Алекс, якщо ти чимось не задоволений, то можеш просто обоснувати свої, коротше, якісь претензії, але не до чеченців. А можеш, коротше, обоснувати мені як українцю, а я тобі поясню, що це за люди, звідки ці люди, коротше, за що вони воюють, чим вони допомагають і так далі. Тобто, якщо тобі щось не подобається, то просто не заходь до людей на їхній стрім, а йди собі далі, коротше, там, де спілкуються українці. Так, у меня сейчас вопрос к Халиду. Халид, как ты там отдыхаешь? Алхамдулиллах, всё потихоньку, понемножку. Я сегодня за тобой наблюдал, как говорится, по следам ходил. Послезавтра возвращаюсь, иншаллах. Я тебе всем приглашение приглашал, всех, короче. Никто не зашёл. Валлахи, я зашёл, я тебе писал, короче. А, валлахи, я... Это, наверное, когда я уже в мечети был, наверное. Да, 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 да. Ну, как раз так в мечети был, как раз, ну, в мечеть заходил. Тамерлан, Тамерлан, извини, пожалуйста, он пишет. Смотри, короче, Алекс, ты говоришь, в чём разница, потому что чеченцы — это чеченцы, это народ Чечни, а кадыровцы никакого отношения к Чечне не имеют, потому что они сами говорят, что они русские, короче, понимаешь? Это просто, короче, собаки, собаки Путина, понимаешь? То есть и они так же само убивают и свой народ, своих чеченцев. Не только, короче, едут к нам воевать против нас, а просто-напросто они к Чечне никакого отношения не имеют. Я тебе ещё раз говорю, они сказали, что они русские, короче, они в Российской Федерации живут, короче. Ни один достойный чеченец никогда не скажет, короче, что он русский. Вот это и есть отличие. И плюс эти ребята все, которые чеченцы, они борются за свой народ, за свою независимость. А эти падлы просто продали за деньги свою страну, свой народ предали, короче, и сейчас просто-напросто являются цепными псами Путина. Алекс, ты услышал, что я сказал? Удовлетворил тебя мой ответ? Кавал, смотри, доброго времени суток. Добрый, добрый. Извините, я зашёл, не поздоровался. Извини. Никаких проблем. Сидит Анзор чеченец, да? Сидит Ибрагим чеченец, и Тамерлан чеченец, и я чеченец, и мы мусульмане, алхамдулиллах. И смотри, каждому я задам вопрос. Кто-нибудь назовите одного героя из дикой дивизии, которая служила царской дивизии, ну, царской армии. Кто-нибудь знает какого-нибудь героя? Ну, теперь повторный другой вопрос. Назовите всех героев, начиная хоть одного просто, кто воевал против царской России. Первое. Шейх Мансур. Так? У нас, я говорю, нет, никогда не было у вайнахов, у Северного Кавказа почитать своих предателей. Мы их не знаем даже по именам. О чём говорить? Я говорю, в любое время, Кавал, когда ты захочешь узнать чеченца, скажи: ты признаёшь дикую дивизию? Да, у нас была дикая дивизия, которая служила продажным этим царским, которым, кто там, цари Романовы были, кто были, которые им служили. Но по именам мы их не знаем, клянусь Аллахом, я не знаю. Тамерлан, ты знаешь? Анзор, ты знаешь? Я знаю своих героев и Только героев. Скажу тебе честно. Вот и Ибрагим тоже, он старый историк, он наилучше знает историю чеченцев. Вот спроси у него, какое-нибудь имя этого из кавалеристов или просто командующих из дикой дивизии. Не знаем мы никого. Халид, извини, я ещё Алексу скажу, он написал, просто так как-то странно вышло. Смотри, Алекс, ничего странного нет. Так же, как у нас и в Украине, короче, есть свои предатели, и то же самое в Чеченской Республике, в Чечне то же самое, есть свои предатели. В каждом народе, в каждой стране, короче, есть такие люди, которые просто-напросто убежали или перешли на сторону врага. Даже элементарно, вот смотри, Андрей, вот буквально 3 дня, 4 дня назад, вот у нас, ну, в республике, да, вот, ну, на нашей земле убито трое пацанов. Вот трое пацанов. Да-да, я слышал, что недавно там, да. Типа они, короче, террористы. Это выходит, да? Тогда ещё, короче, у нас дома, короче, ну, борются ребята. Вот даже у нас дома сейчас на данный момент погибают люди. Бандеровцы в Чечне, бандеровцы, понимаешь? Да, да, да. Что они за Украину топили, бандеровцы, скорее всего. Что, я не знаю, ваххабисты уже никак нельзя сказать, всех же уничтожали, значит, бандеровцы. Да, всех убили уже, всё, вроде бы. Сейчас, короче, да, они вот, я не удивлюсь, если завтра, да, вот по кадыровскому каналу, короче, если они будут говорить, да, они сейчас там поддерживали Украину, короче, ну и тому подобное, да, вот я не удивлюсь, если честно. Ну, три пацана, это пацана, сколько им было? 20 с лишним лет, что ли? Ну, блин, дети. Что они сделают? Кому они сделают? Это просто результат. Нас по сегодняшний день убивают. И дома убивают, и за пределами убивают. Вот везде убивают. Конечно, смотри, Тамерлан, просто-напросто, я думаю так, я даже уверен, не то что думаю, эти ребята просто, у них была своя позиция правильная, а всем это невыгодно, потому что если будут эти ребята просто говорить другим, что вот надо делать так, а не так, короче, что это все оккупация, что это все, короче, предатели, вот их и убрали, короче, что просто... Андрей, Андрей, я, знаешь, я тебе даже так скажу, конечно, да, это чисто мое мнение, да. Этих пацанов убили вот ни за что. Они никуда не вмешивались. Их убили просто ради результата. Результата. Типа, короче, вот у нас там дома были эти, короче, мы их убили. Да, как в КГБ был план, короче, во всем Советском Союзе. Есть план, надо поймать столько-то, короче, бухих на улице, надо поймать столько-то там таких, таких, таких. Это у них и сейчас есть такой план. Мне там говорили ребята, которые, короче, жили в России, они сейчас тоже уехали, они не поддерживают, короче, ни Россию, ни Путина не поддерживают. И они говорят, что просто некоторые там работали в структурах, и они говорят, есть план, вот ты должен за месяц там наловить столько-то, столько-то, посадить столько-то, столько-то, короче, то есть типа показать результат. Я, извини, Андрей, я сейчас на чеченском отвечу вот одному нашему. Хьажа, нохчий, цхьа Азел, цхьа Никки волуш ву, да, свой Украине долу берашна цхьа реза долуш ву, вуй. Типа, гӀазкхи бала бу цара дӀайса бохуш. Хорошо. Аса Дала мукъ лахь, со царна связи ваьлла, ас церах цхьаъ ши эфир чу хьавалур ву. Со эфир чу хьавалур ву, иша дуй. Цаьрга прямой дуй, прямой. Цаьрга дӀаала, хьо волу меттиг дӀаала. Хьайн претензиш дӀаэр ю ахь цаьрга, дуй. Тамерлан, ас хьоьга хьаста вийцира, и хӀокху чуьра цхьа иштта лайф еш хенахь, хӀокху чуьра хьа а вийцира, шайн чохь гойтуш ю. Со и лайф Турцера ву и. Дела, Дела, ву, Эйла кхулах ваьлла. Но Дела, дуьйцу хенахь нохчичун дуьйций хаалахь, а нохчичо шайн дӀаюьллуш ю хьуна оьгӀазло. Хьайн цхьа бух боцуш ала хӀума дац и, Ӏадита хьайгара долу доцу хӀумаш а, хьайн бух боцуш дуьйцуш долу хӀумаш Ӏадита нохчичун ма дийца. И нохчий оьгӀазло дӀайиллина Ӏаш ву хьуна, цхьана дийнахь Дала тӀекхача ву хьуна, ша бакъала Деле доьхуш верг дац. Валлахи, со хьуна вониг аьлла ца боху хьуна ас. Ну, хьо хьайна цхьа зулам лоьхуш ву хьо. Хьо Турци охьа а хиъ, ас хӀокхунна а эр ду, ас Закаевна а эр ду, ас Анзорина а эр ду, хӀорш хӀунда а дина, хӀорш ичкеринчу бара, тхо жамаӀат дара бохуш, хьо муьлха шу жамаӀатера ду ца хаьа суна, шу хӀун питанаш кегош ду ца хаьа суна. Ну, Ӏа тӀе Дела дуьйш, хьашт доцург ду хьуна шу лелош дерг. Дела, из-за уже на русский корабль он ушёл, короче говоря. Дела, дукха хан яра вахийта везаш, ас хьаста а эрира, чу хезна. Дела, суна-м ца и муха ду хьай, суна ма ца бойзу уьш. Ас хьоьга хьаста элира, Тамерлан, хьо Алхас шу хезна Ӏаш хенахь, резко эцера и канала суна уведомление. Цо шу лайфе хьагойтуш, шайн лайфе хьагойтуш шу ду, ТӀаккха иза бухахь церан сторонникаш бу, муьлш сторонникаш бу, со уьш так и так ца кхийтий. Короче, нах дац шу. Со вац цу, а со вац цхьана меттера ца бу. Шу сайх къастийна ца бу ас. Ну, та иштта юкъе суна ца стенга тӀе бахкарш бу. Делахь, къонах волчо, ас цхьа хӀума эр ду, ша тӀом бан лаьаш валахь, вай хьаьнша маьрша яккхий юй. Цхьанний яцара эццахь запас, цхьанний дацара эццахь герз, тапча оьций хьалавоьдий тӀом бан я ша бохучунна тӀехь чекхволий леш вара. Ну, эццахь хала ду аьлла, шайн тап аьлла, кхечу махкахь бой цхьа ницкъ беш, гӀазкхашна иштта цхьа хӀу деш, цхьа таронаш еш ву, шайн тароне хьаьжжа. И Так, эфир почему-то остановился. İnsanın yahudi ağzı var. Senin ağzı var. Или отключился. Вот такие темы у нас. Может, мне перезапустить YouTube? Я не знаю. Видимо, у Али отключилось. Все вылетели, остались мы одни. Так. Я тогда лучше перезапущу и этот эфир. Дождусь секунду.